Iro pasahan main ah. Hehe. Pasaran main dong, pasar. Sangkar binain marihon, gunting di hai, molo rapota, hai molo pola, dagunan tulang, tuan tutoru, matuan tulang, hai molo pola, dagunan tulang, tuan tutoru. Gurding doha pertubunami sari buraja di penggulana segala rasa rap doh pauronami bere bere di joloni jabu nomor 2 Komnas Union ima nang majalo pasu asu para begas do anak nami do parbayan nami di bahasa tikon atong namalo nami nai pukon nami atau godang nami adu-adu hamba jamang tutua tajes gabe manamalo nami nungay lo ko beto ta Kristus atong amang namalo nami asa hami salu na so panasut asa so pahami jo amata raja ni lo bay mamang godak soba on halida halo siamo wali
nami godak sobat tu amat tarazan elolo. Asa manotor mahami di ganan nami. Bay mamang godak mula-mulai asa mula gabi mula horas. Dapat namang. Nungay peko manawala nami godang mula-mulai marmula gabi marwala horas ma dia wala suton dok hami na marwarangi na tinggal de parsana dok buru nami atong namala nami asa mangalia mahami asa dia panggabi parasa di hami parasu nang marwarangi saluhna dumobi ma dia nami paramen nami yang majalo paso parasa di bestikon tamo to namang bay godang lihat tolu hali mangalia tamu jolo tolu hali mangalia tabarika tolu hali mangalia tolu hali mangalia Kubereng waktu hampir jam sada. HP tunggu raja jam 2 marsi panganon. Pola doh kita marsi siukan. Wah hira-hira. Pola marsi siukan. Ido, ay godang laut terus hirwa sepeda saut. Inna anak di bawah. Sesuai waktu unga jam sada. Lau somma ita marsi siukan. Lau somma ita menang anak tawaru mana ke. Dos ita jadi hulala. Anak taruh parumain hulare kasih kanom make. Tong mai si. Pajo lo anak nabi do parumain. Hamu ina. Pajo lo masalah ka. Naing Roma hami. Tadalas rohanami. Tabani bilang-bilang deh hami. Masalah anak nabi do parumain naik dia bahasa tikyon. Ngadi sopi hami pindah para figur tete bulan. Saya sari uraja di pengusagala. Silau raja do segala raja. Amang naulami hata di pasar mendok. Dibuat utte puraga, tuhuta prabu dua sidik kalang. Asa horas mana marata pino perpi guru tatia bulan. Baik mamang musina nasa limang uda 25 pariama. Dapat to namang. Nasa limang uda 25 pariama. Alahami saya turun 2 bulan dohami. Baik namang.
Adong dosa dadina jolo tahe opui raja natar barita panukunan di nabi sudoi jala panukunan di hata partahi jalan na utusan doi jalan na lapas do anggo maroha nasi aku talibong tahe dong gimana ordi dong poarna sia jur mula-mula doi jala sia jur mula jadi partonggoan di opui tahe mangi doho tumbuh lah jadi mual na pena tarbaritai di pintu pasur pintu nang dai asing musedo nang paranggiran-giranai asing musedo paridian di helanai hai molo dung masa ulaoni mangenge boni ma akai natai laos dienge matu matan dibual nai asa gabe nani ulanai barita ni huta lipong tahe tar barita say hatro di dia nasa halimang ula tahe dua halimar pa riyama adaran na petung na bolak tahe hauman na perata sudena parhor bonang parlupu tahe songoni maka na duma Tudolong pusuk buhit doi nalau mangi do asi-asi di bawah dosa da horbo tahe dai ma horbo lai-lai mari ngamali pengbulan tahe rap do tanggi nasi sagala ibana mama pekutanai namargo arlipong sagala mual na pena tarbaritai si pintu pasur pintu nang dainai asing musedo nang paranggiran-giranai asing musedo paridian di helanai hai molo dung masa ulaoni mangenge bodi ma akai natai laos dienge matu matan dibual nai asa gabe nadi ulanai Tudolok pusuk buhit doi nalau mangi do asi-asi di bawah dosa da horbo tahe dai ma horbo la ilai mari ngamali pengbulan tahe rap doho tanggi nasi sagala ibana mama pekutanai namargo arlipong sagala Songoni badihita namar hamaranggi dinaung tapasa hati asadus rohet lama katahon tupona suhut. Dus marohata songodia. Songoni badi anak dohot paromain nami. Monutuk songoni pinabuhi terpasa hatame. Dalam nilas ni rohata obare partikianon. Asimaroan itu orang marhite tangyang nami. Asimba itu sira, tonggima itu gula, bayna muna itu juluan narion. Songoni mahata siya kami, hahaanggi muna na adong dihuto. Ado kata taba, abu tapa satu beruta. Songoni makaraja ni emang boru nami. Dunang sikop siya kami akaraja ni hula-hula namuna. Partikianon hupa saat kami matu hama kabang boru. Ale pangiduan nami. Boru disipe hamu manik du kami. Las disiman no pohon-pohon nami suko dia kamang poro mereka kita dus marohata partikiro sa madira jari buru nami
hatam doon na bang. Molotong sonari law Roma hami manoba-noba hula-hula nami dapat tomma hobar na tu sira dyan nami.
Ibebere sa luhu na matahe tulang molotong songoni penabuhu pasat tami lasma rohani da tulang do na tulang martami yang matulangi diari akka namangihut asa boy usang apsiano patupaun nami akka boru bere nang ibebere muna songoni matulang nung hatani bakamon Mauliate madi hamur raja ni buru nami nungaton las roha nami akka raja ni hula-hula muna dina rohamu mani diu kami akka raja ni hula-hula muna di baik kamu si palas roha nami akka hula-hula muna marhiti ringgi si suara sikap ni mual tio akamang boru na borju disediakan nauli na ganda pinasahat muna dang terpalos sami marhiti si benoni tangan nami alai martangiang dohami tua mata na martua di bata asanggi tujulan di pasok-pasok akan dulu tangan namuna malangaha penasa kapan ni rohamuna tuhat tama pasaut toni marhiti tangiang nami asa dohoron nami masopot na martua asa bidagan ni shopping binoka ni tarabunga tu sanggar maporek tu lubang masa tua gabe akan ni rumuna sidoraka pinahamuna mangomo ma partiga perdadalan mangomo nang akka partiga-tiga akka mangboruna burju dung sikop anon partotor muna pos roha rame hamudo na wasakau kami na bagajakot tangan nami urupi hamu dia kapas subasta asa sikop dia kaulota kamang boru amang boru na burju molo hatani ada ni neng rodo kami mamohol hamuna dinong rohamu maniu kami alaya kamang boru na burju ala di partikia do dina rohamu maniu kami las disinakin ngobasahat tami kapohol nami sungguh dia kamang boru las marohana karajane amang boru kena boruku abu ita jalo hasahat tadi siditiu nai iya jalo bah dosa ita amang naula nami anak nunggu asik kok beha me gudang nami suudot na marang-marang siap penapui guru teh bulan bay mamang nawalo nami tinahut na tio tu bay panguatan bay goda si tio dapat tu satan bay namang ada dua tolu hora di partikianon hujalo hami maharoni rajani hula-hula nami tulang nami manalu hula-hula nami manalu si jalo titi marakup tulang nami si hotang bona tulang padiangan bona neari padiangan satu hula-hula namar hamarangi satu hula-hula namar hamarangi huta barat saragi nababan sinaga satu hula-hula na posya girsang siwa juta partikiano no pasahat tami maturaja pamorota dita manalu si jalo titi marakup rabdo tulang nami boru bere bebere tarigan margana dohot punguan itu si mamora nahu dapot tami di ngananon alanong ro gora-gora ni pamorota asa mangarade mahita madapot to pamorota di bagasatikyon nang songani dia ka hula-hula ni amang boru nami di bagasatikyon nong digorahon nakaning asalas di somahita sa luhutna songani mabubuat tuita molete partikiano saat matutulang nami si hotak asa manggora maraja tulang nami si hotak tulang padiangan asa manggora raja dia kadoro ni raja dan saat dawe tulang nami padiangan saat mabonan niari mesti padiangan gabi macara horos morang saat dawe raja padiangan Allah bamatullah tuhita paparino putas itu ga padiangan boru bere ibebere Kobar tu juju ni pamorota amang boruta malau asarap mahita sa perdalan songoni ma pinasaha gora-goron siduk putih mau lihat si hotang nakikaraja Molete mamang boru ngalas rohanami di jojo ni rajai amang boru nami malau alayat dorang susah dopi amang boru marjolo hami manggorat amang boru ate gabe tulang gabe dihita di poparan di puisi godang ulu si hotang anggi partubu di poparan di puisi raja uluan donga sabutuhan nami matanari mani lingga
nang songonido nga sa paden nami si Toga Marbon, boru bere nang ibebere, ala nang arodo, jojo ni raja ni amang borutta marga malaw, di paribam muna, asarapak kita, di lamang adopi, di jojo ni amang boru marga malaw. Songoni ma jojo di hita salu na moliate. Tulang padiangan dot bonan neri padiangan. Gabi majalah oras. Saha mapartikianon tutulang nami ima tulang mangihut. Nababa. Boru nami ala nung ngaro gora-gora muna jadi ya sau goro kami jomang boru karo ngetubu nami. Baro ni rajai. Saat ma tu hula-hula nami hula-hula namar hamarangi perjolo mahuta barat. Molang sikop dari rajai saragi baru nababan. Masih kau pakai raja. Saat mah sinaga. Hula-hula namar hamarangi sinaga. Ngasih kop. Saat mah tu hula-hula pangoliannya anak ima girsang. Girsang. Asa manggora rajai. Baru 5 juta. Lu kasih kau pakai raja nami. Sungguh dia tulang. Ngasih kau prajai sahu jalo kami dia karon rajai. Boru nami. Temu-temu muda haroni ulalata. Asa hujalo kami di haroni kerajaan hula-hula nami tulang nami do sudi marajani hula-hula nami. Baik namang nau partusi. Oras pada raja.
Suna nung adisok kami, mga dopi igo ko do jojo muna. Alaya dorang so, upasatami ata nauli dingga juami, marsya di akata, di kami na maramarangge. Gabi Raja Nabi gabi. Yan, paparannya pun nami tugas si Mamura, rapdo tulang nami, nababan, purba, nang soni boru bere bebere nami. Gabi Raja Nabi. Di parbuipir na buhi upatupahami. So makalaso di nama jalo pasu-pasu pardongas saripeon. Ima anak na upubut sami dohot boru nami. Sia joroni tu hatang marhiti na posona. Tayang nami atong tua mata di bata. So na pinangiru. So na ni hatau niaka situ ata si jolo-jolo tubuh. Asa pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma to dini hamuna salutna hasuhuton. Luju-luju manang aka pangomoan. Songoni mahatani parbuepir. Di bagasatikyon, di narohami, mga dopi goko do jauh-jauh muna. Ope, dia kahanggi nami ala songoni do hatai nakaning. Upasa tami ma dia pulungot tuamu. Udu tiamu ma akang gedoli. Kung wata terlumobi di partiar ni mata niaryon. Marhitehod di hamu sude poparan nina boru nami. Gabi tulang. Imanong parjoloi riting doi dahami hamuna. Tung imalas ni roha naung parjolo muse di bagasadarion di nama kalason ima nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon ima pahopu sia jolomo. Marhitehonido amang boru nabasa. Gabi tulang gabi. Sikopdo dianggo ditangyang nami. Sayang gia di muka dia kadiulaud di bagasa sadarion. Tung masai lasma rohata lasrang rohanami. Bolo dia kadina mangalehod dia ka pasu-pasu. Sautik dohonon nami adong naking sikop ni huti-huti niya ka na tulangmo. Bolo petung napapudi pajolo huhami pasahaton alay bogorni harbue pirmei. Tuhamu sude poparan ni akan naborukku. Asa jupau songon ni dokon ni na tua-tua. Asa bagok namar halto matong diagata di robean. Horas matong nama jalo hamu boras pir. Tugada nama dihami. Sikap ni tulang muna di nama ngalehon. Asa bakti bagok tulang guna papahaut na. Di partikio di arina lehet di arina dengganon. Di tangyang nami matamu atau mata di bata. Di nama muka rumah tangga di pahopunami saitong matong di payutihut parsahalaon jalatong di pasu-pasu Tuhan debata di pangujuni di nama dokon tarlumobi matuhamu peparan di naborukku asapir poki bahul-bahul mapas salongan pirmatong to dimuna salutna di peparan ya kana borukku siam mulai namenek sapetu nama godang tujuan nyariotang yang nami tu dia hamu mangalaka luju-luju ma dalane paka pasarian songoni mahatane boras pir sia kami tulang muna margasi hotang mau liate sidok doti di pasatami tu lega-lega tutur nasada pangalian boru hita tu marga malau akamang boru nami paparan ni opung nami ati malau marga Gabi Raja Nabi gabi opung. Di suara do jauh-jauh muna sian kami padiangan, kami mabona tulang, las kami manang bonan nyari. Alanya kamang boru, ala songoni do harwa, tik isi pata, tung songoni pe parjong nami, kami akka opung muna padiang. Balas marohani, badal las rohani tuti. Jale berek kami, ina tapak muna, parjong muna nakka na marhamarangi. Toho matutu padohan ni natua-tua. Bulan isi bagadeng itu padingdingan. Saya to homa tu hamu hano tujulan nyari. Saya surma tu amamu asa totong marsi pairing ring. Adong do nakini jujung akau pung muna do natulang muna. Gabi opung gabi. Songon habu pir si dohono nami iparbuan nauli parbuan nami nang saat kami tu boguni alam naon akamang boru. Idok na tua asa pir mapokin na bahu-bahu mapasalongan. Asa pir matot di muna hano tujulan nyari. Jung jimuk ma dalan ni pangomuan. Mata nami hati taban. Nga. Mana lu tulang nami si hotang.
opung nami padiangan, opung nami misi padiangan, sangat hula-hula amin amar hamarang gedot hula-hula naposo. Raja nami raja ni hula-hula, nung las roha nami, dina roha mumada peto kami di ulot tasadarion. Las di pasangat raja ya keharboe pirtu kami ya kageleng mumalau, saat matang yang mo karaja nami, pir poki bahul bauru pasalongan. Bir mato di nami marhida katang yang muna kaupong nami do karaja ni hula-hula nami luju-luju mana ngakapang umuan. Raja nami raja ni hula opung duli opung boru dilas ni roha nami naing mana roha mi marsopa madapot to kawa karaja ni hula-hula nami opung boru opung duli hata nama dua do nama dok dang sudat pudung nang sosakot jadi balia dang sudat sabon nami hamba kaupong nami katulang nami salutna. Na tapi papen nami na sesadia ubenia kaupung raja ni hula-hula palosamu majarohami marsopa paitung dia adong dia kapakateon nami akan nomor lebih huang berdot po anggit marhite sopa nami dapat sopa dari nama tua gala-gala si teluk mardagul-dagul molo akan humurang asa tong amat tadi bata nama ngapa pelaul asa marsoara marace. Gabi ma jalahoras ang boru asa alamardomu tutiki tong songo dia nadi roha munai ba langsung ma taulaon rajan yang boru. So ni bakar jadi mereka tulang ati. Amang namaro nami. Dilas di roha nami di naroa katulang nami raja ni hula-hula nami opong nami madapoto kami di luas sadarion. Ido rohan nami samar supahame madapoto karaja ni hula-hula nami. Wai namang naho partusi. Dihita parhobas nasa STM. Asa mga dito parhobasan. Asa mulay na sena.
lope holat tang amar sopa hami roma dapat kamu kerajaan nami. Alay dong dohatan nama dua nama dong. Pait bulung ni butik, pait ada bulung ni alia. Tok kamahami kagelek mo nama kulit si benon nami dan susah dia. Agiat memarita yang muna kerajaan hula-hula. Dia anak pinupus mo. Gabi na ni ulana, sinura kapina. Di ulaw na mangihuti, buhay sang apa mo sabaw na. Mo sorry pinabutar ba sa tami tuha mo kerajaan ulan. Las marohan ni raja. Sino buti maraja namin? Mula tima raja niyang baru. Nung atong takasamu, ro mano-bano bahami ang kahula-hula muna di son. So naidok munay nung atong las rohan nami na atikpe otik sosadia. Dangalani bulun na asa itor ni alason manang alani otik na asa tinudalhon raja niyang baru. Alay songon naidok na tua-tua ikodus do marmeme anak marmeme boru. Open waing romahami nalaw marmeme to bere nami dohot boru nami. Maulo tung otik susadia be nabuhi tarpatu pahami anon aka raja ni hula-hula muna. Balas ma rohani to di muna. Tung songoni be data boy baca garon dia ka ulaun di namar hula-hula menamar boru. Ope amang parmusik nami. Wah. Oh, bere nami ido boru nami nang iboto nami batu jolo ma. Iya, baju lu sautik. Songoni ma atata ate di liga-liga tutur namar-maranggi. Ope amang parmusik nami neng marmeme mami tu ibe bere nami do boru nami di bagasatikyo bay majo musik na ubartusi. Iya, dapat tuh namang dapat tuh. Iya, dong saya yang matulang nami mangarane manghula-hula nami siapin doon odorang na hula-hula na niya bang.
Jadi tongani amuna ang boru nami marga malaw ng songani di tonga-tongani kami akaw ula-ula muna Gabi kayo. ibaga sa tikyon nagabi boy si Paula todi tu rumah di nabuy tarbaik kami songon marmeme anak dohot boru nami di baga sa tikyon sialas nora nami nunga tarbaik kami be molope nabuy tarpatu pahami sian ringgi situ sora tunglas marwam bere dot boruda dang tois nami dang holit nami tungi do pe nabuy upatu pahami alai martang yang mahamu tujulan nyari asalamboy buhit hita marsipajagaran di namar hula-hula boru marnatoras marianakon asa songon niro ni situa-tua ma son patujolo ni pasu-pasu sidonon nami asa bitang narumiris aku nyo pun nasumorok di dolok ni Purbatua. Pinita ni ulau tadi bangsa tikyon anak diri boru torop dok takas mayetong dong amuna satu nasor Batua. Songoni mahatanami raja ni yang boru di manamanggohi goko do jojo muna di bagasa tikyon. Nunga martabata pada kalas ni rohaname di nang rohamu mamolhame kagileg mo malaw. Sahat memem tuhame kagileg mo terluboy matu pahopumi opung. Ang giat mamarhita tangyang mo, atsim may itu sira, tonggi may itu gula, baynon na tujuluan na yun. Raja nami, auhon nami ma, akapaso-paso ni raja eh. Dohonon nami makamulat yun, dia kan menasahat ni raja eh. Asa manok ni siapa lo mamartahuak di rupian. Horas mamegileng mumalaw, tugad na madyalaw, tugad na naman ni raja eh, hula-hula nami. Doon ka po na sikap ni namang alea. Matutu. Tau duti mang boro si tiyo amang namalo nami amang parmosit tinaho ay tiyo tu binahen tu panguhatan bay damang ma si tiyo las padom ma tu hasahatan bay damang ma Boru nami be kamu hudulan ya kahula tado tulang tado opung ta. Asa tajo hula-hula ta marga si openg. Boru nami be kamu hudulan da sita. Songoni badi hamu raja ni hula-hula nami si openg. Ima hula-hula ni abangan dot sude marobongan ni raja. Partikena no basa tami matu amaka raja nami. Morsak sirumonggur. Terlupa madi su parboru ate. Isok kita maratapak. Songononi dang. Boru bere ibebere. Masih tangi-tangi ya kita. Terlupa madu ngat tubuh namin arong di hutahon. Rapak maratapak kita. Tusok kami Di dang. pula namin si Burian. Di tulang namin sinaga. Di bona tulang papahan. Do bonanyari sa luhuna. Do hulu na hamarangi. Maratapak mahitak kamang. Terlupa mima. Di dong samudar namin na ibaho. Maratapak kita ison. Di tulang namin si Burian. Basta tami tikitu hamu tulang manggoraham. Iya, hita bona suhut tabaringga Tuhita, Siburian, Boru Hita bona Bere, suhut. Ibebere, Narong di Kecamatan Sumbulon. Sesuai Tusok doon, pengantin. Jojo nya mang Boruta, Sara Udur Hita. Songonima buah-buah sakita marga Iya, Siburian. kamudo nang Mana inso. ate? Sarude Anak nang nungaro, putaruan. Jojo ni hula-hula Maka ada depangan. putaruan. Di hita to kasi Allah. hopping. Nga adong Gitu. di hutahon. Boru bere ibebere. Daw Asa kita, saudurak kamudo kita. isa. Kami Allah, ka oras. baca rohoro ni hula-hulata. Songonima di bona tulang nami sinaga. Iya, padingga barisa Di bona- padingga. Asa tajalo haro ni hula-hulata. Kang boru nami lupang gaul. Tu boru nami. Rapak maratapak mitak kamang. Iya, tong Na domar baris dua-dua songono. nami. Na uwag kami sa Jumarapong. Asa maratapak kita kamang do taminang. Di Jolo mata do na belgay. Tado na belgay di Jolo. Iya, baik barisa satu-satu. Songonima amang boru. Molo hami hulu-hulu mga kamara di behami. Gabi makaraja nami. Amang namalo nami. Asa hojalo kami haror ni raja ni hula-hula nami si hoping do rombongan. Baik namang naho baratusi. Horas maraja ni amang boru. Horas maraja ni amang boru. Iya, horas patulah, horas. Iya.
raja ni hulahulan namin si Hop. Manat unang terrobong, nangit unang tersiladit. Terluwi ba dihita na marhamarang ipaparan ni puta. Asa sada tahit ta sada rohat ate. Doho di paparan ni pituga si Hoping. Sada matahit tatong ate. Doho donga samudar na ibaho. Na tua-tua na hubog kami. Hula-hula namin sa luna. Doho surat tak katulang ate. Kami majalah horas. Amang barule kamu majudik itu hami. Asa marata huwasi su hami stokin ate. Gabi tulang gabi. Di hamu amang baru nami. Amang rajain ang suri pada. Yang saat kami di pogun laman ni pamoro nami marga malau. Arong hata nama tua nama dok rade pabaluan. Stok ka makaraja marsi pabaluan. Tabaholang matong parselisian. Asa martabat apa mang omongan. Ay dia rong hurang ano pakateon nami. Manang hurang pamerengan nami. Asa manat mahita ate. Doon mata nis tua-tua. Asa karagalas delu maragul-lagul. Akan nasa hurang ani amat libatama na makapulang-pulang pura te. Atau ngamang baru sa martada kami naro. Pasal nami do boraspir na huwag kami te. Gabi tulang gabi. Oma boraspir. Tu boru nami. Boru si Hoping lupeteruan. Narong dingananon. Iya. Jalo habo kabarita. Boraspir mau tu boru Hoping lupeteruan narong dingananon. Na arong di bali dinon. Do boraspir. Amang boru. Ido. Iya. Agurang ison. Itor jalo pariban. Iya. Jai bay. Ala jongjong lupungan niyo pungi di bali dinon. Oma boraspir tu boru silaban narotok kami di hutaw. Boru silaban. Olo boru silaban. Boru silaban. Berarti Iya, arong do. iya hica pariban. Iya. Olo ba. Tabering akatiki. Oma boraspir tu boru na baban narong di hutaw. Boru na baban. Iya, boru na baban. Arong urak kaneng iya. Boraspir mau tu boru tasoit. Narong di hutaw. Iya, boru hutasoit. Sahat. Boraspir mau tu boru donga samudar na ibaho. Boru donga samudar na ibaho narong di hutaw. Iya. Jalo na boru. Ay dia tu ngarong ison. Paparan na boru nami sita bumbulia. Situ orang luban nahor. O boraspir tu nasida. Boraspir maun. Tu situ orang luban nahor. Boru asian nami on. Boru nista bumbulia. Paparan nista bumbulia. Narong di hutaw. Luban nahor. Nang Kaya bejala horas. Para sanggoma mau tu bere no ibebere ni. Si Hoping sa luhu na. Iya, parsa. Bere do ibebere. Ibebere ni hula-hulay. Olo na pasakat. Paripa. Iya kaya bejala horas. Boraspir mau namang boru. Tuhamu pada ni suhut. Iya, padu ni suhut. Jalan apa? Olo. Iya, uduti matulak. Boraspir maun. Tu boru muna. Boru ni pada ni suhut. Boru ni padu ni suhut. Itertusok kamu karapor. Jalohon. Jalo jonea. Jalohon. Jalo jona boru. Jalo. Olo. Terberi kita mau pungsyo tahape. Jalo mana boru jalo. Saat takatulak. Para sanggoma maun. Tu bere do ibebere muna mang boru. Saat tu bere ibebere. Jalo kamu harus bebere siar raja ni hula-hulata. Bere ibebere. Marsi tangi-tangi kita. Terjalo mana? Jalo itu jalo. Ido pasama bariban. Boraspir mau tu na dua-dua. Na orang tok kami di ngananon. Iya, na tu ni huta. Na tu ni huta. Iya, na tu ni huta. Sangat dorajai. Na dua-dua na orang di ngananon. Tu na tu ni huta. Iya, masata karaja. Boraspir maun. Tu pemerintah setempat. Raja Narong di hutaw. Raja nani dapot joka raja nami. Raja na nila po polay na. Oh daw? Sila puro rin na sida. Oh, Pemerintah itu. setempat. Pemerintah setempat. Iya, akakabalan desa mo. Morong Iya, kabalan dusun pemerintah kepling. setempat. Akabarat desa Iya. mo. Pemerintah setempat. Ido. Boraspir maun. Tu. Raja na dapot ngasih kote. Pemerintah peunga. Oh, lor. Pangulan huria nama mang bah. Pangulan na huria. Pangulan huria. Tu pangulan na huria. Nama masu-masu.
boru nami do hela nami nakaringan. Iya, jalo kamu amang dot inang parhala do ni huria. GKPI tapian dauli. Iya. Ido jalo mang jalo. Apa singanan nai? Amang boru, ay dia hurang padohan nami, tabore mang boru, udia dope parangkuran di Baraspir. Sono maka raja nami. Pasahat ma pangguhin ya karaja nami. Soni mamang Walau boru. kana hurangan non. Kami pe jalo karaja nami. Iya, atong tapasahama pangguhina. Songoni madihi tatarlubo mi amat raja nata sorry pada. Pasama pangguhina itu dia ang hurang boru. sikap pajo. Tamang boru pasah. Hula-hula nami si Hoping. Nio di pasat na sida pane kopina. Jalo hamuan no. Padok ni nama tua, hatannya Baraspir teh. Malutung pisongon ni amang boru na bui terpasahat kami. Aka parhitian ni Baraspir tu hamu raja ni amang boru nami. Akan ehutin akan tulang muna. Pilihan si mamang boru nakamaulah kulit kami itu istu ini pirma bui terpatu pahami. Asar hono mahatan nama tua. Pirma poki ulbo pasalongan. Pirma tor di muna. Luju madalan ni pangomuan. Wahitan marhamar. Hami, ko pakai hami meru dengan. Songoni madi hamu raja ni hula-hula nami shopping do ropongan. Raja nami raja ni hula-hula. Di husipo paromen nami maburu muna. Alay pangaratua daw sa lilinguna kamak. Na Indonesia siuko ko kababak. Ido ina kido sudi tulakin na. Ido na nami akatulak. Na Roma kami. Maniw kamu karaja. Gabi majara horas raja mang boru. Hala po kata jo mang boru ate. Gabi. Wanang gabi pajolo hui banon. Wadi hamu tulang nami. Kebetula pere monon ya pangaratuan. Ale holang mula sa pangaratuan. Lau tu jabuni na talo simaduana. Abila jar manotor. Ate, abila jar manotor ate. Ido tulak. Neng perlu ta bereng panotor ni ba tulang, do suruata tulang. Na dua-dua nami. Hita na marangi. Pertada kami na usaha di buku kamu. Hubita kami juga udang nami temang murote. Gabi tulak. Atau ngamang nama lo nami. Martada ruraja na usaha di buku laban di pamaruor. Merbawa lau mulak. Isom makodang sopa. Iso ko dang lihat, iso mako dang mula-mula, las podo mo matu sa luho na. Oras, pasatami to mang bro. Amang namalo nami. Asaro kami marsopa. Tu raja ni hula-hula nami do dia tulang nami do sudi makaberiban nami do kasahutan ni hula-hula nami on. Bai jamang nau partusipa. Iya. Naik jangan sampai naik jangan.
songoni ma di hamura raja nami raja ni hulala. Molo pe holang atang marso pahame Roma dapoto kamok karaja nami. Dang boy las rohamuna. Bebe kami marhite kasih wenon netaun. Asima rohane Tuhan marhite katang yang muna. Tujuan na rio na karaja nami. Gabi manilulo nami. Sinura kapina nami. Asa ulaw na uli na dengan tuare namang uti. Boy sang apa mo sopon nami akaraja ni hulala nami. Asa sikopon nami masopon nama tua. Arirang manamar halto duluk nabaraben. Horas mabok karaja ni hula-hula nama calo. Tugad dan nama tong habigil lang mumalaw sikap ni nabang. Hey, Sinuputi mga karaja nami. Mauli ate ma amang boru nabasa. Amang boru sioluan, amang boru panguloy. Sardo barita purdang galualu maulah mo parno puta site guru tete bulan. Sehali hamu mangula dua hali marpari amate. Sardo barita. Uberi kami dobel kene rohamuna. Naro marsobatu hami. Along hatay nama tua nama dok. Ni utur dak-dak kadede ebing-ebing. Rohamu tangan marsoba. Doh udung nak si majujung. Marbunga-bunga tangan nami do hebing. Amang baru sikak ni. Sobamu tu hami. Tame kalau nami rohamu tu Tuhan. Gabi matong na ulamuna di balian. Sinur pinahamuna di huta. Horas di hajol maun. Menutong arong na marsahid. Malum masahid ang pole ubati. Suku maholat tamiyang. Amang baru na basa na yung berongon nami manyan. Panotorin na baru nami. Rapat doh hela nami. Doh baru nami. Amu kira ngajarin na boru na bigar tikinang lewato nate. Unga tulak, unga. Na boru. Malutung pe hola kobol hamen no nate. Unang manarite bare do todi. Aleta miyang nami ho do tutuhan nate. Iya. Ato ngamang na malo nami. Dosura to lang ate. Ngabe. Ado suruh anak kaningan. Mama kitikihita. Amang na malo nami. Gabi amang gabi. Kebetulan e mga ratuan do boru nami do hela nami. Dinganan ni halak melayui do, dengan jari manotor batak. Alaula begitu mulak tu bali denon, tu jari naburan do manotor. Atur bagak di manotor nak kuber kami. Atong bajo, godang nahobar tu sini. Sonom ma, hatana deh. Pangkala susu, pangkala berandan. Di pangkal si 2 datang si 8, baik 28 nih. Musiknya main, bang. Hula-hula
Mulutung pisong inabuhi tarpatu bahami. Dalam nila si rohanami mamawal hamuna di partikianon. Mulu itu rahamut tong tugula, tong gima gula tong toro muna. Mulu dia pakai hamu manor sira, asim masira pakai mana borura. Mulu ibek kamu manu horaka perabot, mana kata otok maputar. Gaya manu horum si ulakin nate. Atong dohon nami mataris dua tua. Asa nebah matok siak kangan. Si manulang siap puran, paparan opui si raja uluan. Horas matok kamu nama jalo. Horas kami nak kuda hulu nama ngalayan. Si roboti hami raja nemang moro. Mulai tembak tulang. Sedahatan nama raja itu. Serata minta tulang. Tulang nabi sebut serata minta. Oke. Serata minta. Mulai tembak dia mu raja ni hula-hula nama siaping. Do tulang nama si buria do sudah mau doran ni raja hula-hula nama. Raja nama raja ni hula. Nung ngatung las roha nama dina rohamu memolam ya kageleng memalau. Las di pasatamu. Si benar tamu namar meme anak dohot parumain nama iba buru muna do hela mina karaja nama. Dia kasih kap nang pinasahat ni rajai hami petong bartang yang do tutuhan tapar dengkar basa. Asa tu hari akan mengoti dia Tuhan maka kahi pasot di hita namar kula buru mananga hapi akan saka penir rajai Tuhan tamana pasoto timar hiti tangya nama. Auhun nami maka raja nami son na pinasahat ni rajai asa manok ni siapa lo mamartahu akti rubian. Horas sama hami geleng menama jalo tugad dan nama di rajai. Hei matutu. Sungguh dia katulang kasahatan. Tuh hasatan ini mati. Kami do mamita mangmoro. Dosa maro tatulang kami mamita. Ulu nami. Atau ngamalo nami. Dinang si kopay manotor pa do pamoron nami on. Pangkala susu pangkala berandan. Dipanggil si tutu datang si delapan. Akhirnya tutu delapan. Pasti uti olah sampai tunggu kesehatan. Iya jalan dulu. Horas. Buru nami ya sampai kau tikar. Pabola kamu tikar lah hudulat. Buru Hida nami. parhubas. Estem. Asa roita tu parhubasan. Sudah. Upasahat kami. Siluan di tangan nami dalam nami pasang apor rajai marhiti. Juhut namar miak. Raja nami raja ni hula-hula. Mula tung songono pinabu terpasahat kami. Dalam nami pasang apok kamu ke raja ni hula. Lasma rohani rajai. Asa dohoron nami masopar nama tua si titik siopa golang-golang pangarato. Odik susah dia beda kajuhut na jagari na buat terpasat tapi berdepok kamu raja ni hula-hula nami si hoping apa tadi batama tong namang kohi gok pasuna. Jala kita hula-hula teh. Iya pengantin ngaboy. Yang mapasamo. Olo. Molo hila. Halo nami siya begiso. Pamarai. Halo siya ba? Kita. Masalah si Hutiapang Pak Moa. Nababa. Pahanila Paharaba. Iya. Dinang majalo paso-paso para sehari pion. Boru nami nagawi parome muna. Anak muna nagawi hela nami. Huwa kami nudek kena borongis. Di atas bingga putih. Asa putih masuk aliawa putih sabubuan. Ulot terbaca dari yon. Tung arong hurang manangaha. Mertung sawni penabuhi terpasat kami raja namang boru. Dang na muluk kulit yang melutus tungi benar betul pahami dibaca tikyon. Asa rohotong mahatan lima tua. Asa siti masih kopak ulang-ulang matok marahuna. Otik sejadi bedek kenabuhi terpatuh hami lapangan omuna. Amat terbata matok namang kuki pasu-pasuna. Silok boti mahami raja namang boru. Masih jalan nejulu nama hita. Buat kamu tuh sopan oropinai. Buat kamu tuh sopan oropinai. Songoni do tutu nang dihamu bere nami. Rodo hami tulang mudison. Tung macailas rohanami ima marhite dina majalo paso-paso pardonga sari peok kamu. Marhite las nerohanami bere diwak kami dison. Idahan las dohot deke sahat deke tiu. Dohot pinggan di atas ni pinggan hot. Asa dohonon nami matutu songon hatani pinggan. Hot matutu parsari pion muna. Tujuluan narion tupahon itu hatta nomor 2 di bata. Jala hatani idahan las marohamu. Dohot iddah sepai lohot nang lohot ma. Nang holong dihamu satu nasari madua. Nasar madua pardong sari pomu. Nang di hata deketio. Deke sahat saya tutio nama tutu akka pasarian. Dapo mutomuna manang nadi dia pihamu maringanan
jala sahat mahamu tunasar madua. Asa dohonon nami ma songon hatan tua bere. Asa sahat ni zolu ma tinugu tu batean toho di rotangi bulan. Leleng mahamu mangolu dada totong hamu gabian dada totong pasu-pason ni Tuhan. Namun. Iya itu jala kita. Allah. Uduti mamang. Iya. Tulang Tamiang. nami mak. Tulang nami. Ya mu pangulan hurian nami Manalu. asa bersiap-siap na lawapet tamiang. Iya mulate. Kami tulangmu marga Manalu. Marlas ni roha doa pala di obason. Dinaung majalo pasuk pardongan saripiok kamu. Dilas ni roha nami di patu pahami. Ikan hot di atas ni pinggap pasu. Tanyang nami tua mata debata. Hotma pardongan saripiom muna. Jala di pasu-pasu tuhat tamahamu. Asa dohonon nami mahatani nama tua. Deke si tio-tio ma binayad di atas di pinggap pasu. Martang yang mahami tulangmu Manalu tua mata debata. Di nama dalani keluarga muna na baruan hamu. Tutiona panailay muna. Di tabay tuhat tama di hamu pasu-pasuna. Tajalang burka. Jadi songonima dihita tapa hohom saotik asa martangiang. Hubangi dohami hita sa STM. Tokinay dudut ya manginang. Di Maning Parmusita. sibunte. Adong Tusok tolu kamu, na tusok. kota. Amang Iya borong. kahelan nami. Tusok kamu pinggap panganan. Dot piring. Asa tabagi dia kapinggap panganan do ulu ni deke. Amang boru. Dosruata. Pas manganom may bagi hay perjabaran. Gabi kerja. Di son ipasah raja na Mang Boru na perjabaran. Gabi. Ay tunga dong. Sura-sura na Mang Boru tarsing turu-turu ni si panganon. Bamang Boru hamuru sukuron nami. Dosruata. Mula te makaraja nami raja ni ula shopping. Naung upa sahat tami sahat matu rajai. Mula dok si Indonesia rajai. Tuhan makakileng mo songon ulu deke mula. Na dia bebas sahat rajai. Gabi Uli Mang doro Boru. nami. Atong di bola majo. Bola hamu jo osang na apa nih? Bola hamu saya ada perangingian nih. Nyon. Bola hamu. Tahu dokter. Amang boru Tersono nami nate. situ morang. Di bonasu ate. Rojo hamu Dosi tuluhan rohata atuso. do. Asa Dikinang tabagi. usal pui. Deke do bo kamu pinggap panganan tuso. Pamaray. Pinggap Pariban. Simolohon. Saluhunan nomor hamaranggi. Marsikatung di bazu mate. Dahang duli te. Unang arok kita nomor utungut ate. Jadi. Hutulang namin no siburian. Pasator namin no raja nami osang naibul tu raja ite. Gabi jala horas. Tubo na tulang nami. Naso margota Juhun obat. tuso juhun. Nyon. Iya. Ido. Sobar utong. Atong babain. Iya. Bola hamu jotik. Bajo. Panaropina. Naso margota opat. Ini Sani buah babain, kuson. Ini Sani kabari babain. ba Sano? bungarwa. Sano babain? Tali. Ito ribay piring na kupiring on. Gabi tulang. Nyoma ulu mulak na buetar potu pahami. Tura jana yang boleh. Baka butuson. Dia tulang. Dia. Baka butuson. Oh loh. Lagi. Pasal atau lagi. Iya. Kirim terus. Naso margota opat nyan. Oke. Satu lang. Jadi Yono dulu ke mulat buat tuh sanay hitai pa na pasat poli. raja ni hula-hula ta. Sanay pa. Bunyat todi. Isudut. Gudang naido pihak ka inataon na sumangan. Ima Oh, idot lo. to. Iya. Jadi songonon. Iya, nama je Bos Ruata teh. Panganan tu Parkingnya hula-hula sananya. nami mana lu? Nya pergi Pasat iya. abang boro. Pinggap panganan Iya. tu hula-hula nami mana lu? Bain sulangan. Lagi mo parang pui. Tu tulang nami si Hotang. Raja Natarus. Raja Pinggap Siat. panganan tu tulang Raja nami si Barobo. Hotang. Opu sonarate. Pasat tu son. Parking iya. Si Hotang. Pinggap panganan tulang nami si Hotang. Pasat. Adong do penasom. Iyan. Dia Pasat patian. tu ida. Nang parking iya mate. Saya ada do parking iya tu ida ra. Padiangan. Atau lo surata. Langsung dua lihat, langsung dua. Bona Apa tu? niari. No, Bona no, no. tulang dok bona niari. Yon. Iya. Pak kamu asal saja. Ima jole. Bona tulang dok bona niari. Olo si Pete jo. Hotang ano Malu-malu talang hamura. Ada belgaru capar. Pakai lekuri. Dia mah. Angan. Baik sulap. Dikirim. Sudut. Yopa. Hasahatan. Dia mah. Di Boparan pinggap Nyopui. panganan tu hula-hula namar-hamarang. Ya tu lobi. Huta Barat. Huta Barat. Datu lobi. Dang ro. Pasahat matu saragi. Dang ro. Baik. Pasahat matu nababan. Lanjut, Nababan lanjut. nakir rodo. Lanjut. Hula-hula tan nababan rodo nakir. Nababan. Pangulian namar-hamarang kin nababan. Baik sulang nak. Yopa. Hasahatan.
Di bo Olo. tanga dong. Atong panako tu gijang. Pabatiar. Oma hasahatan. Pabatiar. Di bo parano pui tu kinalang. Yan. Yan. Pasatamu ni atok kinalang. Pabatiar. Pasaha Yan. jauh udah Pasulang, ulat pasulang tagirsa. na. Pingkat Pasulang pakara na. tuh udah ulat tagirsa. Sulang na ba kamu? Unang bingung udah. Unang bingung kita. Ndio mengroto dong namin ng madyalang. Bayan na ho partusi. Orang corona. Masa mana? Raja ni dapat. Siang bulan atung lompok cahata bohata. Siang Morano bulan propeno sudah motor. Rencana sampai di itu naik. jalan dengan basah. Moloto salah
kabel Pramino. Renta. Mengangkat mayang dapat diri, saya solo di luang kesatuan. Si Doli nongol jamang ariri, sampai si Boru sudah nasai majuan. Sio, si dorong sorong serang serang, si dorong sorong serang serang, si dorong sorong serang, porong pom pom, porong pom porong serang serang, porong pom porong serang serang, porong pom porong serang, porong pom pom. Mira. Oras. Oras. Adi hita. Opung Baktiar. Bigiamu inang. Rodo hame siadongan muna umat muna GKP tapian nauli. Do seluruhna pangulani huria do inang padita. Do diak kapung upunguan adong tugas Yoping, adong Naimarata, adong STM, adong Lamcia, Rosia PP. Jadi kami nama katai siapa pangulani huria do jemaat. Rodo hame marhiten ani udang muna hame di tengah-tengah ni ulau sadarion. Nakaningan nunga tabigebe pangauhon ni para manami yanak komona. Dina mangauhon, dina mangulahon, naso jari sirang ni jolma iya naso sinirang ni hamatean. Anggi amatuhat tadi bata, namano pagi mangurupi nasida, boy di jalon nasida hobar tuci ulon nasida. Inang, isoli-soli do tabain ya kapungata sudah hita umat, molarong marulaon, tabain do sonon siya dalat ta umat di GKP tapi nauli marsirupan. Di boto inang doi bagas na dolla na tapatu pa. Di bagasan las ni roha nang do ni roha pe tapatu pa de. Alay mamasuk-masuk mama tadi bata anggia majakot di ulot sadarion. Gabe tarpasu-pasu matujulan nyaron tuhamuna keluarga opung Baktiar. Las songoni manang dilay nami nang di inang bau nami. Jelas subege kami do nani duk muna nak kani. Hamu do na bangulahoni. Ala berengon nami matujulan nyarion. Song dia do pangohono muna. Bolo dengkat do di baik kamu. Lumbo bimbar na do tua na do wala piak. Tabagancang ma umur ni inang baon. Lepas rohanami di sudena ni duk komunai. Tuhan adalah penentu. Sehingga ma nagabi Tuhan madongani. Amu Arya Borgen manang dia pediulamu. Saya mata pasok-pasok. So ni madohonon nami Tuhan na keluarga besar marga Malau. Mau lihat mak? Sian punguan ina. Inatabba bilang-bilang ni Huriata, ima keluarga ni amata si Pance. Malau, doho boru si Hobing. Asi marohan itu hatta saya dipasok-pasok mahamu, gebe rumah tangga si Tiruon. Jadi mula lau pe hamu tu tano perserahani jumolo malului hamu harajaun ni debata baru lehonon nama kaunten. Porsedo ni an audisi alana anak didikku dona jolo imahelakon si Panceon. Jadi dak kuboto bolo woru namion adung do rati riting na salmani riting marisia te. Ima si bigion nami hanu kujulan na rioda. Jadi nang songon itu eden iba opung Baktiar. Rodo hami dongamu punganina alalas rohanami tabda bilang-bilang di Huriatai tarmo bima di keluarga muna. Jadi songon dos nerohata inang opung Baktiar. Hita do nama bain, jadi hita do nama jalo. Jadi tung songon ini pei songon do na tua-tua madohonon nami. Saya tonggi mai tugula bay no muna denang. Saya simay tu sira. Pasoson kuata may hanuk kujulan narion. Asirohan ni Tuhan. Saya hatok ma. Kala nami markasyob dung doho baru nami dililitiad dorna. Malate ma. Dison rodo hami setongan ni huriai marhite sian pungan nama. Dima digokodo jojo muna dison rodo hami. Imana patareson naking hatani tuhata marhite kur
siya tonga-tonga ni punga nama, ima songon silua nami no belga, songon landasan mananga pundasi, di tonga-tonga ni rumah tangga muna, tung songon ope haroro nami, udangan muna, las maroha muna, anggiat ma rumah tangga muna, gabi rumah tangga na bahagia, songon ima hata padohan nami, siya tonga ni punga nama, siya tonga ni huriay, mulai hati pasat kami. Dison rodo kami akang sian punguan ni arisan na maratan arong dihutaon. Di na marsiala na madjalaw pa masu-masu pardonga saripion ima anak ni punguan ni siato nga bagas ni joron ni Tuhani. Nanaw pa sa atom mahami akang siya dos ni rohata di akang karadasar. Nang tapuka molo pitong songoni ano nakang natarbayan ni arisan ni manang napunguan ni las maroham. Bamuli ati ma. Na baru. Sodau. So kami jongjong sian estem. Na tongdo kami marlas niroha. Ima dina mangalap pasu-pasu, ima layon. Siat tongani huriay. Anggia matutu gabe rumah tangga na berbahagia. Jadi songon nakaningan, songon pelanan nami di uloton. Ba tung songon ipe na butarbahan kami lasma rohay na baru. Songoni sosial tak. Nang dos nirohat tak. Tungtu dia benon di benda baru, ba lasma rohay na baru. So ni majo hata sa kami sian estem molate. Jadi molate mak di naboru opong ba tiar boru. Di son jongjong toga si hoping dong asapunga na boru. Makalason pesta pamasu-masuon ni berenami yanak komuna siap puda mau nate ngasor rumah tua mahamu. Tuga jang namu urna boru kutusulan neron. Paihut-ihut akapa para musalutna. Sian hami toga si hoping. Mandok maulate di undangan muna di son pasaton nami ma sian dan sostana baru nata pas sepakati doi si acim itu sira tonggi itu gula banyak yang nina boru nang di pengantin selamat berbahagia di batama nama masuk hamu tibu hamu dulu lita dormuna di dia pihak maringanan di paturu Tuhani itu hamu akka capalan lomai imasi dohonon nami sian arisa toga shopping mardongan maulate Walas niroha tarlumobima keluarga besar Malau di partikian arina lehet arina ulion. Natongdo mangingot tamu tarlumobi opung baktiar dison na payuhuti-huton ima na borunami keluarga punguasi hotang sigudang ulu. Las nirohanami di partikionon nunga sahak behe guarmi ngasaur madua beho. Sayang giat di joloni arion dinong marulaho kita naong sohot ima anak konmon gabe tubal diaka naulina denggani tadamatong naong saurumatuaho ito anggiat di pudi-pudi nion dinamanakok tu hari naujolo satu hari nauli satu hari nadenggan mamita matong sian nadao majo sian najonok sayang dia mamasu-masu amat tadebata sikop ni dia kadiulota sadarion ditangyang nami siap punguani sayang dia tumibu dililiti adorna ima parumemu ima borunami ditikyon bolo hami madokodang sadiyay alay ido sikop ni siap punguan si hotang sigudangulu hita dona patupahon hita dona mabaon anggiat songot tubuh songon nedokon dina tua-tua di pangiduan nami tu parsahalau ni asa tapulan di sibagading didolok di pangiringan horas mahamuna marha anggi marhula-hula boru di paparan di nama boruk kunahinan sanak kudiahamu mangalaka saitongtong mahamu diiring-iring Tuhan di namar hitihoni bolosongo dia penaboy tarpasa nami asa sa ni solu sa matu botean nai botean ni tigaras saat matok kita liling mangulu pangidon nami jala gabean jala tangyangta iko sahat ma horas-horas. Songoni mahata siya kami, siyan punguan di si hotang si godangulu, nadong na humaliang tarlumobi di hutataon. Si dodoti siya kami, moliate horas. Na pinarsanga pa punguan marlas ni Roha. Hami pe eda, rodo ison donganmu PKK. Sesuai dohot anggaran dasar ta, pasaton nami maanoni tu edaku, las maroham majalawi, gudangoti na kesepakatan tadoy. Positu tu Roha, marlas ni Roha hita ditikyon, saya totong silas ni Rohay, liano ni Tuhani, tutonga-tonga keluargam.
Asaring di situ sora nong pinasat nami pianon. Songoni do si tua-tua madohonoku. Pidong siap balo. Songgop tutup ini tapian. Horas edak kumajalo. Tugadana hami naman. Suang-songoni nang hamu na pengantin. Burju-burju hamu. Apalagi ho paromen. Ngaberek ko sa lelingong burju. Tambah burju dah. Malo mabuat roha si matua. Sehat-sehat hamu di paratoan. Yakin hami. Jadilah rumah tangga. Si tiruan, songoni doon si tua-tua. Balitang mapagabe si tumudalon si taduan. Enak. Hari mo nagabe, molo-olo homo, mangoloy hata ni Tuhan. Malate. Tapuji tapasangap guarni Tuhan. Ala sude ulaw non totongdo diramoti jala diajari hita boy mabadenggan. Songoni nang tuaka arena nengro. Ido tutu eda dison hami ro dongamulan sia na dohot marlas miroha pabuahon sisada anak sisada burhita di namar hasohotan anak sia pudamon omma patuduhon nunga betutu sah beho lansia nunga be sahat marhasohotan sia pudanon sia si rohani Tuhan saya ditabay mahasehaton, ditabay pajang ni umur, tuhita salhu na lansia tarlumubi matuedate. Otik nahu papung-hami sian dos niruhatta, tuhamma na mangajar hamu mamakyon marlipak gadadeda. Songonido tuanakon nami do berbahagia pada hari ini. Dison hami ro dongan nyoma lansia akan nama tua na sudah gogo. Hamu nama pangalualon nami. Pos rohanami dihamu akan nokon nami ingot hamu hami akan nama tuoda nang pedi pangaratoa kamuna totong ma hamu barpanarihon tuhami na tua song-songoni ma tuhamu yanakon nami asi rohani Tuhan manang tudia pe hamu anom maringanan Tuhan mana mangaramoti dohok mangalian dalan ni pacarya dihamuna tarlumobi mahasehaton mau yamuna parmusik nami ban malaguna pasu-pasu kami, oh Tuhan.
sabunguan ni pengantin GPA Muba Banyuasin suang songoni dohot nasian Pekanbaru Medan nang songoni dohot ale-alena asa udur mahite dison. Jadi mula tema di hamu suhut bolon nong mengaletik itu hami didongan sabar kerejuan nilai namion gawi emang gabi di pengantin baru. Jadi di hita asa bersiaturak kita ada orang so madok hata boha nasi Medan mana siap Pekanbaru adong sirohono muna. Jadi molo nasa hata mahita. Jadi mulate mak. Jadi ido dilae suang songon ido inang bau do di inang di zon rodo hamile dongammu sa punguan sian Palembang sian Pangaratoan ima di nama Kalasson Ari Sadarion di nama Jalo Pasu-pasu siat Joro nitu hatta jala suang songoni dohot akanong tasepakati sian ade irteta hita nasa punguan nunga di buah kami jala molo tung pesongonok kami lekku otik sosadia na hami boy jong di uloton marohani lae asa songon hatani na dua-dua madohonon nami palitang mapagabe tumudal hor sitadoan arimuna matutugabe alahamu nunga marsi pauloluan matutu artia bonaniari baru si bahata sada bonani bulan. Saya tuuma di hamu anak na Maloma Sari songoni dohon boru na boy pangalua-luan. Matutu. Saha ni solumen na saha tubotean hutigaras saha mahamu mangolu deleng huhut horas-horas. Matutu. Jadi amang pargos sinami. Ala neng rona mahami dong sabungon nilayon neng pasahaton adi irte nami. Asa dong wani hamu mahami dohot musik naho bartusi. Iya dapat tuh nama nagirang-girang na iba. Musik. Gabi tulang gabi. Iya. Kalau mau ganti. Asik. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya.
pasahat main ah. Hehe. Songoni ma dihamu lainami songon suang songoni dohot dihamu saluhut nasut bolon. Suang songoni dohot dihita luluan na torop jala marbus dohami sian hutan adau atar tegal otik goting namion inna rohanami nian. Asa marjoge majohamian non dohot pengantin. Amang. Ala neng ajagon nami mamarlandet pengantin baruon. Asa baik kamu mau musik na girang-girangi. Ira, tor homaina. Hehehe. Olah, banyak. Garis Melayu dengan tor banteng, si baru toba dengan goyang dari. Ada sesinya sayang, ada titiknya sayang, suara muda bergoyang-goyang. Garis Melayu dengan tor banteng, si baru toba dengan goyang dari. Ada sesinya sayang, ada titiknya sayang, suara muda bergoyang-goyang. Beriang indah sayang melenggak-lenggok, teramat indah sayang di tengah tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Irohala. Garis Melayu dengan tor banteng, si baru toba dengan goyang jari. Ada sesinya sayang, ada titiknya sayang, suara kuda bergoyang-goyang. Iro, pasaran main dong, pasaran. Hehehehe. Iro, tabur ho. Peleng sampola goyang di boru toba, boratu budi taheda pangeola. Alai hitano anggola kani pantan, mari jagi songon horas. Asatannya bang. Sahat di solu, saya sahat bang, tupar horas ada ras, horas bang, Maka holongin ay partikiran rupa saat kami matuha muna. Ngasih kobat eh. Majoong nga. Olo. Songoni may nang buruhopi. Dinaong di basahat ka rajan itu turta na makalong hita dia kapangrupian na manupahi dulot sa daryon. Ido ada na manit songod dia na joput tamu ma tuluhali dia kapangrupian niya ka na makaholong hita. Olo. Molo huro tulu jari. Hera na pasope tinarohamuan no. Sadok gomak kamu masongoni.
ampolok nai patudu hamuhu simatu amuna. Olo baiku sakuni anak ni bay. Boru nami paripos majon. Boru nami padiposon itu. Bereng itu. Olo. Pinggan nahot, pingga putih. Putih dari mana teh? Asa putih mah suhaliaban. Putih mah sahabu buat dah kurang amanangah ulot tadi bisa tikion. Ima tutur aja. Di atasna parbue ribu-ribu. Anggia mah marhite boras pir. Ni atas ni pinggan nahoton. Molo tungarong di hamuno satu buah anak. Paso-paso itu hatam atau kujulan satu buah anak. Molo tungarong dia molo satu buah boru. Paso-paso itu hatam atau dua boru. Ima tutur aja. Di atasna napura tiar, napura moliate. Hasoloman ya mataraja. Dohot hasoloman ni inata soribada. Dohot ringgit situ suara. Si pasonang rohani dak danak. Si palas rohani nama tua. Arong hata nama tua nama doa amang murusi kumula hata sisi muluhum. Nong sahatu kami pinggan nahot pingga putih. Putih masualia banulota di bahasa tikion. Amang boru asa dia malah lakna. Dia mau nok na lohot di bonana. Dia mah hatana dia manedokna. Tunta kasma amang boru marbuah-buah. Mau lihat maraja nami raja ni hula-hula. Kata ni nama tua nama dok baris-baris di gajah di luar pangaloa. Molo manukur raja naik kodoloa. Molo ni elusan dabok manang akapangomoan. Raja nami raja ni hula-hula. Di hata ni pingkan panukunani panggabian parhorasa do raja nami. Mau lihat mah raja ni amang boru. Ngatakas hutangi hami. Dabot matong tinangihon ni si manangi. Dabot di parazo peroha di panggabi parhorasan. Amang boru na basa, amang boru na lagu. Asa takasu purba, takasu kola. Asa takasu tamaruma, takasu jalamamora. Tung patakas omu amang boru ma marbuah-buah. Mau lihat meraja nami raja ni hula-hula. Di nama nakasi matutu raja itu hamya kagelengmu. Asa marakup sian dahud dulu mardongas samadalan. Siakup ni panggabi parhorasani takas ma ni marbuah rajai. Raja nami raja ni hula-hula. Hata nama dua do nama dok magodang bulu toras dengga mabeno kite. Molo dong anak magodang jalan matoras di juloniba dengga maitong horipe. Raja nami raja ni hula-hula. Dinang rap nak kita mangudurhon anak do boru ni horai. Majalo pasu-pasu pardang asarepio siap bagas jor itu hata marhiti na posona. Nuaing pekeraja nami. Dinang takas. Boru muna nagabi paromain nami, anak nami nagabi hila muna. Asa totong sisa datang yak keta raja nami. Asa anggiat rumah tangga nata paso-paso tujuan erion. Rumah tangga si palas roha di tengah-tengah ni keluarga, di tengah-tengah ni huria, nang di tengah-tengah ni masyarakat. Raja nami raja ni hula-hula. Dinang rohami, dia karere nang salpo madda botor rajai. Dinamar hata sinamat maning marpudus saut. Ari nauli di bulun na dengkan di tau parasayan ari sadarion pasahaton nami ma soban agok maradapo kamu raja ni hula-hula na bisa pupik. Molotung na manuk berajai imala lakna imauro na imahatana imanidok na raja nami. Mau lihat ma raja namang boru baris-baris niga jadi rura pangaloan. Dinang marpanak kasih hami toh mah hami tutu raja do nang abang boru. Dai maso oloan. Asa dapok ni luluan, jupang ang najinalahan. Amang boru, molorong bulu magudang, dinggam batong pabenhite. Molorong anak magudang do, boru magudang, pabor hatom manasida marho ripe. Nang takasi baca tikyo na rapat manguduro kita na kaningan. Tubagas joron itu hatta macalo paso-paso parlungas sarepeon. Marhite na bosona. Lasi bagas tikyo maramang boru hamu mangkarat nago tuhami ate. Las rohanami. Pitu malili nami pawelo jugir nami. Atong lasruhan nami. Arok kamu. Arong anak komuna. Nagabi pangaluluan ni boru nami. Amang boru na basa. Gabi tulak gabi. Dohon nami matong hatan si tua-tua. Mangguhi sa luhu na. Dihita na marhulo lo boru. Asaniya mapagabi na nati botabuhan. Arit na magabi.
asal mata kasih ta marsi pololoan. Matutu. Pasaton nami matau pasa tu boru nami, do tu ilah nami. As tu bolat lama tu besi korong gitu loh berbatua. Tu anak mana sida tu boru, dengan nasida matong saruma tua. Las gohan nami mah hatan es dua tuai. Asa sahak masulu sahak tu buat nanti keras. Manatak natak do pa ajibata. Leleng mau kita mengulu sahak matu bangga biasa matan horas. Saya manupa ma amat tanah martua debata. Atau ngamang boru asa suri hami potosa. Songoni ma dihita namar hamarangi. Nyanang utak kasus isi. Para keleng utak bisa tikion. Rapak do na tutuan namin na huwag kami. Hula-hula namin sa luhuna. Boru bere bebere. Do sulema na hormati kami. Naing mangkara nago man na sida tuhita. Kuhan na sida mahajuta. Do surata majalote. Gabi majalah horas. Jadi amang boru. Jinak ko jalo kami naking pinggan nahot. Paborhaton nami ma. Pinggap pangalabas sinamo na mamang boru. Mangguhi na orang gok. Pasusuk ko na orang susuk. Ditikin na salpui. 50. Pasaha tu raja nemang borotay. Ima pangalapan sinamot. Manggohi na orang gok. Manggurguri na orang gugur. Pasusuk ko na orang susuk. Tidak. Amang boru na basa. Gabe Dang pola bera. Maratahata amang boru. Atak kasbay. Watahok kami. Pangalapas sinamot may manggohi na orang gok. Ditikin na salpui. Manggurguri na orang gugur amang borote. Gabe. Iya, hudi po may tamak katay mang boru. Ana waktu semakin Botari. Iya, dimason. Iya, pasangat tu raja ni hula-hula tak. Songoni baka raja ni hula-hula. Di dos ni rohat tadi kena roha memar berusaha tujuh ni jarajai. Ia sinamot ni paromain nami 25 tolorat. Iya. Oh, panggohi na ima watao kami kerajaan. Oh, lo. 7 juta na ima kerajaan namin sa kanima. Jadi mo lihat mamang boru. Niyan pos doroha. Alay mo lo si jama boru nami on. Mana daw na borong ima matila purang pas komputeri. Roja mang boru na bigyan kiramo jon. Oh, lo kerajaan namin. 7 juta na idok paribam mo. Bilang kamu jo bilang ano. Iya pas tulu. Apa sih? Buat tamu sada. Ya. Atau kamu marah. Jadi mau lihat mak. Amang baru. Aku jalo habib panggu ini sinamuk ditikin ko salpuin na tahatayat eh. Gabi. Hata ni pasu-pasu madoron nami Tuhan muna amang baru. Asimat tong rani Tuhan. Gok manauli. Gok mapanggabi parorato karena mangihut. Kuhan nami mahata ni si tua-tua. Asa bulung matong bulung si marata. Manangay sa kabirohamu mamang baru nami. Pasaut tomotong na martua di bata. Matutu. Kubadua lihami padohan nami. Asa pita-pita sari madapot. Yai dulu hamuna ima dapot. Sa masulu sa toboten na tikaras. Manata-nata do pa ajibata. Nilang matok kita mangulu sa tobang gabihan. Sa tobar horasan. Sa manupa ma amata na martua di bata. Matutu. Jadi songoni makang. Aku jalo be pangguhin ni sinamot ni Borutay. Tepolong medisi, tepolong sianon. Tarehon hajukmi asal pasahat sinamotor. Setiap yang murah makikikutik kinade. Unang gaberong sura-sura di pinggap panukunan non. O pinggap panukunan dihita na marhamarang kimu parang puta. Homa majalo ala horo bos dison. Ni opinga panukuna tuboro. Ni opinga panukuna tula-hula. Paupato sial-sial pinga panukuna maon. Tu natutoni huta. Pasak manot tulang. Arong do natutoni huta. Dia pasak manoni. Jadi songonon, ate, si Bora juguk pisurotik, mau goreng peotik, babay non ate, basa amat tuh jual salah seroh ate. Jadi mau ate mak raja nemang boru,
takas do tabe tihu sejarah ni pukta sian na julu satu sonari. Las hita do na mangyayari tanong tipang. Si Pitung Marga do na tinggal di tipang. Paparan ni puta anak itu ga suba. Tuga si Mamora masih kangan. Tuga si Hoping nomor 2. Paparan ni putay lutung ate. Oh, Jadi arong do perbedaan dari si arong 20 si Mamora, arong 10 si Hoping. Sama tu bertikino sonari dahang duli. Takasoy sa boru. Takasoy sa anak ate. Nah tapi matutu. nang marsyalabak kita ditikin ang usalpui. Alay ko yung taro si Jarata. Arong hatang na madu na mandok. Pesan ni General Aron, Presiden Soekarno. Jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Sejarah itu hatau kami deh. Jadi song nima dahang duli. Di song ngaho jalo hami. Sinamok ni Boruta. Doh beremuna. Nanaing. Nagabihela nami ate. Beremuna doh nami. Molo di julu nami buru hopping don. Alemang nawahapi raja nami. Jonok pertubu. O jonok kado barhudul. Hamu naman non na mga reduti niyo Borutaon. Sana sa buru mahita dia rong rumah tangannya lakon na umurang. Pure-pure hamu Borutaon. Dahang duli dah. Jadi huting kalau kami do sinamon di Borutaon. Agudak ko jalo hami. Ngatung mahapa mi mangato sinamon di Borutaon. Ala kebetulot di perserahat do Borutaon. Macari. Pacarian na ibe. Awal lah kami be. Ali tinggal kami dotong perjabaran mu ate. Di berutong songono pedahang doli na bui terpasata mi songon sinamon di Borutaon di Bartikianon. Martami yang mahita tu Tuhan. Asalas maruhamuna sang giat. Tuak karena mangihuk marjata yang ta. Tuba lala ko tuba sikorong. Tuba bunga-bunga. Tuba nana ko tuba boru. Lungat tamatong saur madua. Jadi itu sono pinabutar pasatami. Asa siti masiko pa kolang-kolang matong parahuna. Pasatami no sinamon di Borutaon. Amat tede bata matong namang gugi paso-pasona pasahama. Ya pasahama. Tu boru ni raja do biasa pasahati. Iya. Dua dohita molo paparani subba. Namia di Tano Tipang. Jalanung ngaho bebe diaka parhudullah di si. Ala kebetulan nungai di Bagasatikyon. Hula-hula nania bangang mahuamang. Jala hami siyan paparani siya kangani. Ima tuga si Mamora. Nagabi tulang ni Hela. Nung ngariding hami jonjong tubuh di son mga dupok kamu. Di Bagasatikyon. Mulai tema di luliho jabar ni ham. Jala di ipatarida ho jabar sian ubasuhut nani jalomi. Gabi mahita marsi horasan yaka namar hamarangi di paparan puta Raja Subba. Jala di tonauko maulo di hamu boru si Hoping do. Boru batruan. Alay malu hami madok manalu boru manalu do. Ia takas dui amang na tua-tua song naidok ni oputa si jolo tubu. Ia hami di jolo hamu ma di pudi nami. Ia hamu di jolo hamu hami ma di pudi muna. Jadi nuaing pebere nunga takas sami di BGO mar adia pulung doho si batuam ati boru to nati kus jalan ato hodo nadi dok nai. Nuaing molo sidonon nami nung alas ruhan nami doba majalo upaboli na pinasami tuang gido apar sidul nami diso jala doh tami taruli tangyang nami tu amat tade bata anggia ma hamuna dua si pamula to di turuma di jolo ni marga si Hoping malau nang songani hami tulangmu amongmu manalu asa takas hami marsi pasang-sangapan jala omma marhite ulau tadi bagas sadario dinamat jalo pasu-pasu parong asari pioko sian amat tadi bata marhite naposonai tua mayayatong di persabubuammu abing dia bingammu jala balik ni tahun di ulau tau tuhaduan na tarida mayat tong song na tua-tua giring-giring gosta-gosta tibu song not tau ni di pasu-pasu di batama di hamu gabe
anak tubuh dohot boru diri jala takasmai opa-opa muna. Hei madudu. Molo hami madokon, molo arongpe, di nahurang lubi dia ka parumatanggaon, dang suadong, alana dang tabasik kulamuan non, nakpe sumari jajate. Alana molo marumah tangga, anggo sorong hagu turun dangang peningkatan. Alai, songon pasu-pasu niya ka naposon debatado. Selamat hidup ribut rukun seinado alai dang damat dokon nagabe ribut rukun ni dokon dang nagabe mabajurang na bagas di tonga-tonga ni parumatangga muna alai bangu ko hamuma komunikasi na lebih efektif songa na idok ni aparasi dul namin nakaning marga siobing lubat turuan molo tungarong petong roha mutu jabu nami unang sanga jo saha tulu baturuan atarido na pinangido ni aparsiduli nami tarida mahami na marhamarangi marsi pasangapan ala ni hamuna dua bere dohuk buru ima jo hata na boy si dohonoko anno di na mga peonulos bodo pe hapalan nami Iya. alai huigil jo sawotik sian abakku ati adong rupane natamasi dohonon ni abakon pasato to bang. Molo sian hami ngaherai dan dok miang gia. Alana arong doi penom musehitan no mabasongon tadani holong tatu bere dok boruta. Walani nama belitang pagabe tuman terus taduan. Aritana du hitana dua namar habarangki mai tagabe. Ala holo hita marsi paro. Hei si monang-monang ma parasidoli. Gabi majalah horas dahang doli. Jadi ador somar sejalan kita. Asa dolo do namar bagot do namar halto dolo do namar robean horas mahami nama jalo tugada nama dia mau parsidul nami nama ngalea Hei madu ipe amang parmusi nami gabe bang gabe mahami dia ka namaranggi doli namaradoli di son dohot si rajani pamurun nami baik damang ma musik nau bartusi iya aso jiu kami dahang doli nami jiu do jiu Mario di tangan yuk. Siapa bima amang raja bolong. Siapa bima inang sorry pada. Siapa bini kamu otang adong asaguta. Naro tu pesta bujuk niyanak namio. Dohot berboruan pada foto kamu tulang di bangolio narau pasakato titimbalan ku pohon narau tu jodoh muda ngaliat nadono bulung nama sapu bulung disinar nasuna jika memakai Yok makata pasu-pasu ya kan yaudula bae panjomuran direre sai hoto iboru di tula borne sepeni ya bere sai hoto iboru di tula borne sepeni ya bere satabi amang raja belon satabi mainang ina sorry bana satabi dihamu naliat nalo sai horas ditabe oke sahat disolu sai sahat ma tupar horas saja horas Ate mari tu hatta perdenga bahasa nauli lagu nauli bahasa dak kaso hata salu na dia kapaso-pasuna lumo madi hita saluna lumo madi apalatikyon mulai sen nasugut satu na sederion uli tu maseringa suli di pasah tu hatta tu ita kapaso-pasuna alane itu sebelum hu pasah tami ulus lagajang ulus toro rabu
tui botoku. Perlu dohonok ko ito saotik. Ito molo boru namion ima parumemu on agak beli tetenyon. Ito ora. Jadi dohonok ko to ito. Malo maho ito mengaju parumemon. Jadi malo ito ba boru namiope ito diwoto rotong ba benon ngaso ni aro bakoni boru namion iko sejumulo dibain belikan atena jalanina boru ito pos doro aku ajari paromemon hami petong do jaran nami to ora tong aleman ang bohape ito ngasay johon onno parhudul mutu paromemon molo hamen nong boydo honon atik na saya lisa bulan 2 juga, atik na saya lisa tahun, molo itu aku setiap hari saudulan do. Jadi itu na lagu, boton nami nongani dari perpudi, purdonong barita sar elu. Jadi bolo na hurang paromemi itu, unang pelababu atu tarangga, lumuh menang tuhami, julu pedai me itu ora. Jadi songoni mazo ito sirohonon nami ti potokku. Jadi songoni ma ito dison hubuk kami do ulus pasamot, ulus nagajang, ulus na hapal, ulus ito rabu. Dalam nami don ito martami yang tutu at perdengga basay. Asa ang giat to kaare na naing ro tubu di potokku akapasarian na lumehet lumo medigajangi umur lumo nang di hasehatot. Jadi di son itu unang bereng nilai ni uloson. Alay tami yang nami tutuhata perdengga basay. Jalom mo ito to karya na bangi udah itu ora. Jadi donon nami ma songoni do ni situ tua. Ador haluk kami na tugu-tugu ni lobu. Ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Penggek saur metu me batoku. Batoku tugu pahopu. Sa matu namar nini. Tol hasma tu namar nono. Ala ni amang parmusik. Nanay pasaton ulo pasamo mami tu iboto nami. Bedamang mazo musik manang nao partusi. Pagi doa tu Tuhan, mari hite ulas pasado don. Aquí el baile masih pasara horas, jala pengen saur batu ahita be. Anak minum ngagawe helaku, borong minum ngagawe parumayaku. Bersia jua hitari akana hura, bature hitari akana hura neka. Dapat siring mempersalisi. Itulah pengantin tu soma apa? Oh loh. Sungguh dia kerajaan udah dos ni rohata mula pengantin langsung berbangku mata baik sungguh dia. Ngamantap be. Di hari 20 di bulan Toluon di pasau tuhata aka sinakap ni rohata tarlumobi hita namar hula-hula boru
terlumui matuhamu na dua boruku nang helakku. Dison boru do tamu hela jongjong dohami si matuamuna. Tolu mahami si matuamuna martino dohon disod dohami amang riding ima alani lasni rohanami. Jadi amang doto boru nunga di bagasan sadarion hotripe mahamu. Homai helaku siak kangan hela malau jala odo borukon pangwariku. Jadi pangiduaku amang songon hataku tikina pabor hatau mudo. Tongdo hatani Tuhani se odol di bagasan roha. Songon nadi pasaha ni inang pendeta nakaning ikon marpundasihon batu mamak nina batu mamak na togu. Molonga togu dang terhutur manangise. Ay Jesus hau jahanna. Jadi ang pangiduan nami borudo tamu hela ima tiopamu peopamu bolonunga batu mamak hau jahanna tarsongon huta napatar di atas dolok may las rohani halak mamereng lomo rohani halak dang alani arta dang alani hamaloon alani dia alani parohaon. Jadi mangido mahami tutuhani marhite tangyang nami sayang gia madi jakok kamuna di tonga-tongani parumah tangga muna saluhu na hata nauli hata nadenggan tarlumubi hatani Tuhan na pinasahat ni inang pendeta nang saluhu na anong akkarajani hula-hula situan na torop akka pamili si solhot jakok kamu may amang doto boru siat mapangiduan nami atong tutuhan hatop mahamu tubuan anak tubuan boru asalam martaba lasni roha suang songoni manang tuedakku nung anak di do haharuliku tutu bolo borukon parumaemon nung abakoi bolo di boru nami boru hopping tar ubal gado pusu-pusuna siat daging na alai marpangaju ma edaku balas marohani eda tung nasongod dia pe ajar-ajari ma borukon songoni ma hela tung pe songoni parjongjong nami las ma rohamuna daela dotto boru Manebay sotik nai hela manebay hatani simatuami do boru hasian. Dison nariahenga jajia orang pola be hubai be hata puda. Alanga upodai be amunar satongan di bagasta labor hak marajabuan. Ngatung gomos be pudai. Tiok metong alai dison patorangok kudo taringok tu ulus. Manang ulus nang sohot. So hot. So siak katuaon so sian haposoon hot di hatuaon. Ima tiok da disod di pai di tulisan na selamat berbahagia. Rumah tangga keluarga yang baru menjadi keluarga yang berbahagia. Nah berbahagiaon bidang do lapatan ini berbahagia. Berbahagia. Firman Tuhan berkata berbahagialah orang yang menaruh harapannya kepada Tuhan. Sebab dia sama dengan pohon yang tumbuh di tepi sungai. Walaupun terik, sinar, sangat panas. Ala zonok imana di pinggirnya air, bui diserap san aiki, selalu segar. Ima dison selamat berbahagia. Jadi nang mahamu keluarga songon haula tubuh di pinggirnya air. Songon na persea na zonok di lebung Yesus. Dison adong di bawah dison di sabolo dison dua merpati. Buasa di bayan merpati putih. Arong do merpati, dang di bayan bonang non mermas. Alai bayan son merpati putih. Merpati sangat baik. Arong dua seperti larian dang olom berbedai. Bolotung 20 ke sepunguan dang olom berbedai. Lek 200 sepunguan tong dodang berbedai yon. Dak nyata bereng merpati berbedai. Alai yang go manuk hola punguli yang mangan itu merlega do. Masih tujangan. Allah yang darapati dan ngoloi. Dan juga tidak menyimpan akar pahit. Dan adong urak napait di darapati. Hidup dari bahan sangat berguna. Saling mengasihi. Satu dengan yang lain. Ini marisod dua. Merpation. Terus di son. Tubuhan anak tubuh boru. Ini sudah tersusun rapi. Boleh dok tubuhan anak tubuh boru. Songan idok ni tulang titim merakuk nak kanai anak mabuha baju boru masih nomor 2. Puji Tuhan berok ni. Ngadi susu berapi tubuh anak tubuh boru. Bawa sarang tubuh boru tubuh anak diwain. Alain ngadi susu be ikon nagabe. Song ni susunan na
tua nak tua boru. Jadi dia masuk dari si asal dok tua, boleh dok tua nak tua boru, marurak tu toru, merbulung tu kijang, gabe maranak, gabe manang barboru, gabe mari hasil maun. Iro lapatan ni tua anak tua boru. Di bawah di somuse, napunasai hataki pancepe melau dengan setia Romaduma si Hombi. Di pasu-pasu tu hata matok kamu duku pasah hata yang nonganon. Hata nami ihata pasu-pasu on hata nauli hata naringkan di bagasa sedarion. Tapi meyatong di persebuah muna. Tua media baramuna. Jala abing media bingam muna. Unang muba unang muse. Apu hamu matong hata na pasu-pasu ni. Hot may martongan ni jebu. Amang na wala namin nagpasaton na maulus. Helaon. Sitorok rabon. Baik kamu mana hobar lau pasaton ulus sela. manguda aka adati jalat tongam hamu suron nami di aka pada daton ni aka hula-hula muna. Maule ate mak. Oh loh ape homar Apa kamu menang madar hela itu elata. Ido. Di bagasa dulu selai. Tidak sadari hari Soboi silamori Omang roham inam borubi Dong aku gabe sauma tua Helana burju Kami sawati alat tetano perserani kamu boru dangarong boru nang gonalaw bonom muna siya nami na toras muna alay tangyang do boru do tohela nagabi pajayan siyan hami na toras muna jala poda nami i gabi pause ang dia muna poda natur naso gabi lupa mu jala tio pemu satu na saur matua muna tung peamang tung perabot mananga penabui dapot ni borukon dung saat tamu di tano perserani las marohamuna amang helaku doto boru hasian nungat marolopolop doro aku ela doto boru nang PHP borukon parpudi tong do HP songona tani nama tuai hatop nina arong nani aduna leleng nina arong pinaimana homa hela na pinaimani borukon aju ma borukon hutiti pemaelaku borukon tuo nagabe ajuamu sahatro dina saur matua daelada
tasalang ma. Helata do borota. Unarong natangis atong. Iko las doro, orang boy tangis. Molo tangis lungu doro hai. Iko mekel do salas roha. Lo jaya pyokar boy itu lah. Horas. Boru nami torong atak ketemu siya kursi itu so. Boru nami bo kamu tusuk kursi na bor. Angkat tusuk kursi angkat. Jadi songod dia para shooting. Dang shooting mo sa tu palibang anong atsaraon. Iya. Sa tu palibang anong saya biring para palibang. Songod dia mang boro. Foto. Holo. Pamaray tuson. Iya. Sonon. Alaigora para mama pasaton. No donyon. Ano pe? Ulos na udah. Kamu berjalan, mangomo bertiga-tiga. Horas mamu na tinggal di pangaratuan. Songonima nang natinggal di huta apehon. Bawe no prabinanga do hami. Iya, tau duti ma. Tulunai amang boro. Tulunai. Dia mang muri. Asai gora tulunai. Para mang tuan. Ido. Ya, dia mana sih? Kira-kira para mang tuan. Para mang tuan. Ador hadukka ma tugu-tugu ni lobu. Ador hati ma tugu-tugu ni horbo. Nang mahamu sa rumah tua patutu hopu. Satu nomor nini, satu nomor nono. Apa ya? Madutu. Iya. Oke. Ikursi mau apa? Ikursi mamu ulos holong nama. Iya, ikursi ma ya kau ulos solong ini. Ima tu madak molate meta to depan debat lana di pas di peta Sudarion. Itu nabur jiroho itu pertama-tama dok molate mato itu alana sekolah ijulom doau tiki saya mau. Jadi gurang nelaku tu itu poda-poda naringgan. Jadi molo dang pebereng itu son jong serenai hami abang nunguli marohani itu. Serenai rohami do abangi. Nauro itu selama tultana jelon itu nabur jero itu kami. Jadi unang be mago burjon itu tidak burju masaju ma itu dok laiku sono i pangaratuan selancar-lancar marejeki muna. Tu itu unang be lam turun ha burjom mi. Lam burju mau tujulan nyari burju tu naboru. Tu sudah mak keluarga. Jadi itu arong do itu pun abang upasa. Tejo sebut. Siapa kan baru orang do ibean dua son. Ador haduk kamain na patugu-tugu lobu. Saya sahur matua mahamusa tu patugu-tugu pahopu. Madutu. Jadi orang do misidok serna itu. Dakkan yari rang pihak ni tonganyonan. Beramuna sujari sirang to dimuna marsigungguman. Jadi selama rapak kita itu mungkin ibu to itu do molo maredau selalu dibereho. Dang boy songoni marede, dang songoni suara anak. Nah itu do. Memang dakwat tu si marede to ala isoni kon hedeo do ser lagu itu asarong singoto musanau. Oke, malame.
Iya dah. Kasarong ko na sinau pasal tulo ulit. Jangan ada balgana. Ada nas rohani. Luhani toli rohani. Ajar ni damangi Parsinuani Atau dibi digonggong Tuhani bersari tehomi Sawar doho lain kuna burju Bangan tua-tua Ibotoko Naman jado Paridudo Baru siap ganti Damang daerah Kalau sadaro honoku Kuhoi fotoku Rai patugani Ditongani rumah tanggami Habolongi lai kon Jarang rumah Dengan porusi matu ami Atau mau itu dililitado marana nang mau di pagi ku hari bangunan dua satu sama dua Dengan parangelu cucu Idoha sang apotina tua-tua Patari damang naboru di rajao Beok mai ibotoku di bagas ngolumi Rubani tori rohani Ajari dangi Parsiluani Ilmato dini Digonggong Tuhani Bersari tehomi Kau sabar doh
Iya, mana tepuk tangannya? Oke. Oke. Jadi, boleh mah di Tuhan. Jadi, mon ulus na lasni rohana. Tamyang na di Tuhan ta berdengar basai. Song ini arok dia peton anggikon na karuna. Nang ibotin na makatahon. Jadi, penong disonan nong las maroham ledo ito dah. Ngabe. Jadi, bama pasak mata tangki. Ano ba bang? Jadi do, sodoh itu. Jumbolo tu horo hatakon. Lanido si doho nak putiho jumbolo. Sangsong ninak ko ito, do tamu si Malau. Halak ng keluarga, ikon masih paturuhana ro na huboto. Unang masir tiburoha, bolo mas baduroha, aro go haserepon. Alay go marsudugid jang goroha. Meu donaro. Jida salah ni dang pala ola gurang-gurang berdo si rohonon. Alay pas. Song ni maso na huwet tusi. Baho. Apa? Kami ulus na mon. Bay masih na ribu-ribu na. Jadi alang apa saton si Jalo Guru Sinoba, Raja Natarus, Opu Raja Sihat, Opu Sonar, Opu Parobo. Ido, atau sekali mah peparan opi itu kalabang, masuk itu son. Sudah mahita na marhamaraki. Sudah mahita na marhamaraki. Peparan opi, saat sudah tulobi. Peparan opi itu wakinalang, ang iduli hari-ara, dong asamudar na ibaho, seperti dalam mahita. Setabi man yang umur nami tidak hela. Perjolo mahami ade. Hana mulut perjolo nutur kirna. Aja do gay boru perjolo ino nade. Tala main na tuwa koru. Dua anak ma tuwa boru. Dongan ni helat tado boru ta sa hormat tua. Hei ma tutu. Jadi tungsongono pe dia abang do di kakak arona ami. Ba las marohani abang do kakak. Iya, mulai ate, alang asa siya su ate. Paparanopi Raja Natarus, Raja Sihat, Opu Parobo, Opu Sonar. Partikena ko pasatami tulungan sa mudar na ibaho. Seperti dalam mahita. Atau ko pasatami ti Kyoto paparanopi. Ido. Jadi lo soni madihita, sesido gora-gora ni hasguton, ima doga samudar tasi hopping, dihita doga samudar na ibaho. La saudura madihita na marangi satu por, popara na puta to padaling. Satu si Raja Ulua boru bere. Iya. Upaca tayo mahatao, tu popara ni Opu itu ga si Oping. Na barjolo, tu si Leben. Parao jok, akang ano pehebing mi. Iya. Doho dong asamudar tanay baho. Doho ubaluba laba-laba lang ina tumalusok kalabang. Saat tu para nepu itu si Oping silaban aku tahu lubat teru aku tahu ya teh. Do boruta. Oti na nama si dohon nami. Molo hami. Apalagi songoni barang pala kajang-kajang madohata. Singkat barat Marisya teh. Songonom ba. Ipola ni ulori na pasator nami tu hamuna. Molo naik kamu na dua gabi maranak marboru. Sobama hamu marhula-hula. Saat do tamang nami tu Tuhan. Mana aku kamu sama maranak marboru. Mau naik ko gay mamora, elek matok kamu marboru. Ay malos elek marboru nang boy suruh borui. Ay sa huli hula-hulay inna di. Ate, jadi ko elek ko marboru. Lagi pula masih manuag garong ulan na urat-uraton, bulung-bulungon. Tang marbora sa te. Jadi ko elek ko marboru sa naik mamora. Mau naik ko sangap, manat maho mardongat tubuh.
Ayo nga tumido beringatun ulomu. Molo nasing sinaria di istilah timur na hepeng di molo hala ate. Mau naik kamu raja mana tahu orang rencana ni helaon. Gawi mabu anggota dewan calok kabar di seru di Palembang. Beriga kamu pangalahomuna marong asahuta. Ido rahu ni namang ulu ate. Atong gohan nabi mah tanis dua tua. Tu matong hari-hari di horok kolang ni huta. Para memang darat may perlinggo ni nama tua. Dakkanai tangko matong maralitalitan. Tuwa nana mau tua boru kamu masar matua. Jelas itu kamatong panahit nahiton. Maurung tuwa nana do tuwa boru. Songko matong aduhur mardong adarapati. Dang boy anak komuna gayu gubernur. Paling pertoro gayu bupati ate. Tapi yang nami matutuhan ate. Atong sa masulu sa to bote di garas. Manata-nata do ba ajibata. Delang motik te mangulu sa to bagibat sa to na oras. Sa manupa ma na martua de bata. Imahata nami sa kuluhulam. Ano kita manabay? Kupita makodang na. Atong amang na malo nami. Ala kebetulan sioping nisi. Arabo rohamed detay. Nakirang-kirang ngay bain. Suto kibeko baru opus-opus. Hati do baru opus-opus. Malanya mak katulang. Nakirang-kirang ngay bain. Naju tulang mak. Dapat to nakirang-kirang nay. Ako na mga dia belangsung mak. Apo tarik. Hampir di sini junau masa. Akar kay kakada butuh bonana. Ay nang mabu so minum jana masa. Tidak panggil Urang lupa berjalan susu. Ate.
sukacita ni buru ni huriyai imasi setia dohot amang semalau. Jadi tung songono pe haronami parjonjonami di begas setikion. Siadongan sahuria marang nadongan ni sa gereja ni amang situasi hobing do inang do keluarga saluhna rodo hami songon na mengucapkan turut bersukacita atas boy hamuna membentuk keluarga na baru. Jala bos roha Tuhan ini masuk keluarga muna menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi akan gara dasar non lo mano di basahat aka na bersangkutan. Boleh ante mak. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang dihita saluhutna. Di bagasan sadarion nunga tulus ulaota, ulaon ni keluarga Malau dot keluarga si Hombing. Manang nang sa dieleleng di rencana hokamuon di bagasan sadarion mati ti puncakna. Jadi tiurdo saluhutna, tiurdo cuaca, sudenai tuhata do nakarejo. Jadi tuhamuna dua si Pance, dohot si Setia. Nakiningan nunga di jalo hamu. Sian naposoni tuhata ima di manukon cicin perpadanan hamuna. Adong dohata ni si Pance, tu si Setia. Adong dohata ni si Setia, tu si Pance. Jadi ingot tamumay. Jadi songon na. Adong di sada Samuel 20 ayat 20 tolu. Didok di si alai anggo hata na ita padaton. Au doho. Berarti au si Pance mai ho si Setia. Au doho to. Tidak ma. Jahoba do di tonga-tongata. Rodi saleleng nileleng na. Jadi bain hamu mahatai gabe bohal di hamuda. Molo Jahoba di tonga-tonga muna do maka persalisian. Jadi otik song saotik hatai baik kamu mai mian di bagasa rohamuna da mau lihat. Jadi kami sini berdiri dari perwakilan muda-mudi. Kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat kakak dan abang. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia, yang takut akan Tuhan, selalu mengandalkan Tuhan dalam segala hal apapun. Di sini kami buat memberi hadiah buat kakak dan abang. Jangan lihat dari nilainya, tapi lihatlah dari hati kami yang mengasihinya. Terima kasih. Karena tulang. Ini abang perguci nami baima intina kasihnya seperti sungai. Gabe. Dapoto namang. Iya. Ulo sama katula. Iya.
Jolo basahat tik itu ham. Roha. Kuboto do horo borsiak kangan. Ho siap pudan jadi bagak. Patu dari dahom ma hono borsiak kangan. Ada nuga bisa kangan kuda. Tong do mak sibat tiar siak kangan. Di pola pikir do ho siak kangan dari papeda. Bobeda. Los di sope. Gawe tulang gawe. Di keluarga muna. Asa tudos ma hohela do toboru sogodasi na pinakeme. Mungkin tanda tanya, bahasa sogodasi. Adong gurang dalam patan i. Dasi i. Nah saya gabe dua. Mau hola sari paki bergajang kandang baga. Bahasa gabe dua bagaki. Karena ada pengikatnya. Hamu besok odido. Nah dua hamu gabe sada. Di pesada aham hamuna. Di pesada holong. Di epe. Marhite-hite las ni rohata na baru. Rohami puto kasi hobbing. Mabuan ulos na gajang. Ulos na hapal do soro rabu. Gawe tulang gawe. Asa so hatani ulosima da. Gajang ma dia upang gawe perhorasan. Hapal ma pasu-pasu na siat di bata lama masuk habuna. Asa songon torok di ulosima, torok di pramuna meribu-ribu tuan nama ihut. So ni ma jolo hata siat hami tu kasi hobbing hata kau tetaban. Gawe tulang gawe. Baru. Neng manghapian urus mahami marhite pasu-pasu. Bama gontang na hopar tu si. Iya. Atur ramu Messi. Atur Messi. Atur ma parkiwot. Iya. Kikir marparbu entara-tara Harus dimai to suruhan di halang amata Olona oloho segile hosanya mata Riki sapululu ada hati cinta berbata Dagoneida, saida goneida Saida goneida, saida goalevido Dagoneida, saida goneida Saida goneida, saida goalevido Vamos
dok melihat kami Tuhamu. Upasahat kami, borto Tuhamu. Ay dia dong ulo na boru tau no tangan mga borgin. Tak pala roh kami cuma rabong, hamu na mati. Kami masalah orang sate. Jadi orang terpulak kita. Ala lo sedari no menikirtang kado hita, rapak kita no maniga ade. Orang sosa tula hula, tapasa majo tu boru tak. Boru. Iya, boru nami. Arong lebih na tujuan huda. Dan cuma rapong. Pamarenta, raja rani nabo dan arong be. Oke, bahasa tami tu boru. Boru bere ibe bere. Saluhut na boru. Anggol, iko marlande doham. Jadi mulai ate mata do tu Tuhan, Allah dileho do pehita sehaton, dilehan hahipason, ima di na mangalaksanahon ulaun pernikahan ni abang nami doho kakak nami di son. Jadi tu kakak nami doho abang nami selamat berbahagia kak. Tolu do hita nomor paribang kae. Ale ama sapudan. Ale ama perjolo muli hola samuna dua kae. Jadi sadarion lasir aku kae akhirnya terdapat dosi rokak ni todini ma bang nami oka. Dang nama alian poda oka ale nama niak podo. Gawe pariba gawe. Gawe keluarga na bahagia ma kakakku do abaku. Manang di dia benok kamu mangarat oka. Do damu tu balebang. Menutung pejara kita baju pangka. Sonari dangadong benado alanya akka kecanggihan nih teknologi sonari kak. Jadi pangido aku tuh kakak, tuh tua bang. Nampi perjolo kami merasa hotan nuji kae. Mungkin ini mah pangatur ni tuha tuh hita namar pariba tolu hita kak. Saya sepura mah perjolo ima au. Baru tuh kakak si nomor 2, baru tuh kakak mau terakhir. Jadi si pangidoku tuh kakak dok tua bang. Semakin tanya aku memahami kak, adik-adikmu. Asa sarupa bahagia keluarga rumah tangga kak. Asa gawe keluarga si tiru kita kak. Asa sangat bapak doto maka. Dengga kita di pangarata masing-masing kak. Jadi melotung pedang boy rapak kita na tulis soka Kak Nomi. Kenapa lah soal nalungur roham daka alanya ka situasi dot keadaan. Gawe bariban. Aku tong tu kakak dot tua bang. Tanya kok kamu mau kak di persikola aku sonari kak. Lau menjelang lau selesai nama raka. Asa lancar-lancar, asa gak beda po sudia karena pinarsitani roh aku dah kae. Tanya aku totong keluarga kecil nami kak. Jadi tungso sadia pesi bonon nami oka. Unang bereng jas nilai di si bono koda kak. Bereng mamarga di roh aku kak, las di roh aku di parmuli moka. Polalan di si beno doka, tuha dua boy hubal lebih dengan asal mada apa akan pinarsitani roh aku kak. Dapo akar rezeki pasaria kita tujulannya roda kakak. Jadi nangpe geleng sama kado koka pangido aku. Do bika kakak tu pale bang buam maka kado nami ondo anak tado anggim daka. Asa mulai bereko kak pas mangalopa kakak ingot toha mika di huta. Tungsu sadia pergano daka unang bereng san nilai daka. Yes nirohana mak. Gawe bariban. Nah, selamat berbahagia matu kakak nami doa abang nami. Melihatnya mak. Malate ma pariban. Adong dope na dito hatta. Perjolo sebelum na hamiro. Adong dodo no kwale perjolo majo sebelum na naborukku doho naboru. Ngahudok kon nakaning alay menelu do amatta. Alay gabi markaka maaw. Tiki baru berkenal pe halakon nung ngahudok kon natulang mo do awniku alirang sonari dang natulang mo beaw gabi inang udam. Gawe bariban. Ale lucu do nakaning tong alay pasah dotong nakiku bege maik ku gabe baru menalu toy ma nong martapu bulung marbona sakalam ma sonari posisi di hami markaka maaw sonari ate ka. Jadi las ni rohanami ka akan huto do pedi soddo jalarodo sude mangihutok kami
Jadi ima alani las ni rohanami ka ditikyon. Suang-song ni nang di anakku sebelum na ngaditad daho wow ito. Ito manikku alana narahay sangat rohudok kon natulang mau. Jadi ditikyon nung nga inang udah mau. Jadi nga adong sebelum na cerita ta mungkin nga curhat kita di bidang sude ito. Nga upabuahami keluarga nami to ito. Jadi song nime ito, tung nasongod dia pipabenan nami ito, nong belga maruha nami. Ba las maruhamu na madjaloy sude tung susadia pe pabenan nami. Tuanggi ko. Gabe pare ba. Alanung ngaleleng rapak kami anggikon di pekabaru. Sedikit keras kepala alay mandiri do. Olo dua ajaran. Jadi tuanggik ku songoni madohonokku. Songoni na sa lilingon nanggi. Keras kepala ho. Bolonunga di rumah tangga. Buru tawaru yanggi. Saya keluarga na bahagia maho. Doho anakku. Saya keluarga sitiruom mahamu. Di 7 luanon. Baima sepasahaton nami. Malade ka pariban. Sebelum na muse. Adong do dikirim, alhami na manojono isan tu sinomi. Nyon dikirim sinomi do sitijak. Tuhamu alhami na manojono isan paling antara sianon tupek tuahara tu siat tarjono nami. Jadi tuhami ma dipasa gabe hami mamabuan kaduni sinomi di son. Jadi tung songod dia pe las marohamu nadang gida da ito ate da kada. Gabe pariban, gabe. Alahami nama terakhir jaladang lungun-lungut di hami. Halo. Lagu nami tabono na marpari bemma amang. Gabi nang bergoyang, Bapak Gina, que nama poso, basana hita maura, basana hita mariata, kita bergoyang, dapat kor keyboard gondang, mari bergoyang, bersama musik gondang. Ulang dombe, kita nomor foto di huruf pagina, happy-happy-agan. Mana hita, runtuh di pikirata, tarikon hita, runtuh di pikirata. Kita bergoyang, ambangkon keyboard gondang, mari bergoyang, bersama musik gondang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, eo, ea. Pikul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai bertimbun.
bersama musik kontak. Ea eo, ea eo, ea eo. Ea eo, ea eo, ea eo. Oke, oke, oke. Sampai nanti. Oke, horas, horas. Jadi ubah kami mah tu STM na karingan dot kelompok tani atau satu lahulai alamat jalo barsuhia do na karingan STM do kelompok tani masa tami tikit hong ton ulos tu pengantin dohot sian kelompok tani nadong di Jumarabong ima kelompok setia tani molotung pesongonon haroro nami trop sopiga hami lasmaro hamuna Gabe tulang gabe. Dia hamuna pengantin parjolo sehari si dodon nami selamat berbahagia mate Tuhan memberkati ikon sada roha hamuna jala ikon arong hata marpangoloy di antara hamuna teh. Jadi dia kami non uluson asima rohani Tuhan marhite-hite tangyang nami. Di pasu-pasu Tuhan debatama hamuna. Marboru mahamuna tujulan nyaron jada keluarga na bahagia. Tumpukan pedeni hata na boy terpasat tami basi doki ma. Songoni ma namalo nami. Naning pasaton ulo sumahami tu pengantin bekau ma godang naubar tu sih. Ya naubar. Tayo mapartikyanon di hula-hula nami siburian di tulang nami sinaga di bona tulang sinaga papahan sama tuluran marhamaranggi si tumanggor si mamora sabar dalam marajay sali masuk marajay saluna di hula-hula nami si hite las mangihu ma tulang narobok nami lupang gaul do ma bona tulang do ma bona niari hula-hula na marhamarangi pasat tami tikito amu tulang polo hami pau punama nyom mahami siburian mulai sa tajung beringi saat tu supul gabe tulang boru bere ibe bere las rohanami ima di paroma tanggamu marhok ripe teditang yang nami tu soluan darion sehat-sehat mahamu tu dulu pihamu dapota dapapakan alomat tu torua pe dapotan mual natio aro katani nama tua nama dokon tubuh ma avokat ditoroni jabatan tu soluan darion tubuh ma dia hamu anak namar pangkat dohok boru namar jabatan songni masya kami namang goki manon aparat suduli namin nasian pakan baru gabi karaja gabi. Jadi songoni manang dia bereku takas songon nahurokon na nirokon ni padita anak kaning molozol mana bagu bagas toho ikut tuguro siap pundasina gugoma kuat manang aka capurannya kasemenna asa unang tubang asa kokoh asa tugu alai nang petugui bangunani dang nama dok dang arong alugu aka haba-haba naning siadoban ni
Arong do akan ang siya do bandi. Songoni manang hamunang di rumah tangga. Napatong-tong rumah tangga hamu. Tung matsagurang kono siya do pamuna. Siyan pihak parburu pianon. Bere malau siya nakabu. Bere kuburu-buru. Gurang kono naka. Sibigyo mo akahata. Nanahing manegay akka rumah tanggamu. Suang songoni manang simalau. Alay. Molo di baik kamu do pundasi. Hatani di bata di tengah-tengah di rumah tanggamu. Bui matugun non hoti songon ni dokonni. Hatani di bata natar surat di Joshua 24 ayat 15b nama dok. Alai yang goau. Doho dong aku sajabu. Ikut Jahuwa nama olon nami. Molo iras. Baik sopo di balian. Jol mana burju marna toras. Ikut dorong tak persaulian. Madudu. Songoni be. Hata saotik da gabe puda siak kami tulangmu. Ingop may jalapio maday berera. Gabe tulang gabe. Ison. Olo. Dang pala marmusiko tulang. Olo ape homma. Ido. Tohonan. Jadi dison bere anong ulos. Huwag ka ulos sa tulang. Tohodoy bere di mahami tulangmu. Alay itu lumaham. Ulo na tulang mo na kuboto mang nadidianuay. Sada tulang mo siya puran pas karedo. Anong halangan na. Jadi tuk songoni bere. Hamin na tulo na tulang mo dison. Katulang mo na diutaw. Ro. Madapat to bere kulas maroham da bere na. Pangyang nami madungani hamu. Di do pasaripe muna. Jadi tuk tipis. Uloson. Unang mabereng nilai na berek kuna pakorhon na mabegida hamu bere hamu na dua malau doho sisetia dalan nami do mangido petangi yang tutu hatay dalan nami mangido paso-paso asa anggiat rumah tangga naringgak kamu tujuan narion asa doho nom masong nilai tua-tua doho nom nami matutui song nilai tua-tua asa pinatik ko kujur rumah dito binetapian. Tu dia bihamu berek kuna dua mangalaka. Saya tu sima dapat. Madudu. Asa besar mama tani hari poltak ma cakap besarat poltak matani gula cakap sududan. Dua anak. Tapi termahamu. Dohok boru namalo mar paraulan. Asa saha solu tinugum matubatian. Saha leleng mahum mangolu. Saurut jalaga satu panggabean. Totong mahamu dinongani Tuhan. Madudu. Ape homma karaja. Olo. Jadi songoni ma nang dihamu. Olo doa sapar dalam mo karaja. Kupasa tawi mau tulang nami sini agak. Mau lihat mak. Gawe baca horas. Di punguan nama las niroha. Di punguan pernikahan ni bere nami si Setia. Na parjolo dohonokku tulaiku do ibatokku Setia teh. Leh. Maula te mari tu hatta. Ala takas di pakilala roh hatta di partikyanon. Mamar sasahola tutu berekku lima tu siakangan si Setion. Malatu hilalari to do le dari nang salpu on namara holsom no balga ito kuateh. Bahaman yan tumibu dapat tarokka marsotan. Baruku siakangan ni rahama keto. Jadi masih tema ada bawa itu tu sirokka itu dini berekku si Setion. Pinita di luar tasadaron itu dok lekku. Don naik matu lekku dok ibatokku. Son hati na itu tua. Asa ador haduk kami na tugu-tugu ni lobu. Ador hati tima tugu-tugu ni horbo. Pinita ni ni berekon. Nang sarma tua malekku ibatokku. Patugu-tugu pahopu. Sa matu namar nini. Sa matu namar nono. Soni di berekku si Setia. Gabe tulak gabe. Ito berehasian. Pos rohakku talumoy man kupahitihut ilot sa darion sudah hitam malas ni roha. Mengidu kami sa tulang mitokku. Unang manyan ito pada satok kita terus malas ni roha. Alay pos rohakku tok karimi ito. Totong mamuna di bagas salas ni roha. Sada roha muna nalaw mga lugaw muna talumoy ma napajangjok ko rumah tangga militik kos tok kami ito rah. So ni mado dohonokku tu berekku. Dison dibuat kami do. Songop kadunami, songop partian di pasu-pasu tu berekku. Unang bersu pason, anggia matutu, si torok pinok parhamotok kanamehut, pajang umur muna. Setia muna, diak ka rumah tangga muna tok kanimoton. At tong dohon nami masong hati na matua.
asa pitu main na bilangan ni hari, 12 ma bilangan ni bulan. Sa itu madok ni hamuna, anak na balawas sari, dot boru, natotong na boy, pangaluan-luan. So di mahata siya kami marga sinaga, pinasama tuhan mo ang boru namin si Shopping. Mula ate, dito lang namin pahan. Unang turmula rajay. Rodo kami ni anu raja ni mete. Arok kata nama tuan dok sudah purang usako jadi belia. Dang sudah hatani ulum do eret, merup kulurun na si meron si dia. Alani, unang turmere anu raja deh. Pita raja ma tortorna. Tu boru nami be kamu jo tes ni parkibo ba. Aha may ni model lagi be kamu ma. Lembur do ida sadario. Kabetokku. Boru, arong sidohono mo. Nga, sadahita man, sadahita ita. Jadi songoni ma, nang dihamu par musik nami, ala totong di bakasan las ni roha roha minuain, di na parsaut ni bere nami di son, mangidu hamu itu hamu par musik nami, baik kamu majo edde huria, gok las ni roha do awon.
hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Hehe. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu
satu siu nami. Harana nama tua nama do dang sudah purang usako jadi belia. Dang sudah hatani ada merdopuk kulo na sampai dia. Makna babe raja nami lo tang marsoba memelas marham saja. Atau amang boru mamaketika mistok kena temang boru deh. Amang nama lo nami. Aso siu kami ulah nami on. Beda mang gotang partusi. Ido mang ido. Karena berjulu. Gabi itu lah, gabi. Ido. Baik kamu. Gabi. Yes.
songon hatannya dua-dua. Binua manti paho bina itu salean. Horas mahami salu na hula-hula muna majalo. Songoni mahamu amang boru nami namang. Sigur manang mak. Hasatani mah parmusik nami. Asa tinaho mual tio bina itu pangohatan. Baik damang masih tio tunai las baru mah tua saatan. Lele, kita mamalu, saya sahama, lupa horasanda, horasang, Raja nami, rapado ulo nami doon natutuwa na uwag kamperi din kabasu-basu. Amang boru doon nami mga hatabang goya te sa kami te. Asa gudang masa pulpitu, gudang masa pulalu. Sudi hatan uli kabasugay pasor pasak nami. Apo mo mahot martong ani jam. So ni mahatan nami siro boti mak. Mauliate madia mu raja hula nami si hoping dohot ropongan. Raja nami raja ni hula-hula. Dinong satu jalo hami aka perhitian ni paso-paso perhite ulus na gajang ulus itoro rapu. Sahat matang yang miaka raja nami gajang ma barita gabi. Gajang barita horas di hami tarluboy ma diboru dohot helamon. Raja nami raja ni hula-hula. Dia kahata paso na penasaat mo na to hami kagiling mo malaw. Dohoron nami. Auhon nami masopad na madua. Asa hata paso na pinasaat mo to hami kagiling mo malaw. Apon nami may hot marto. Hey, matuto. Raja nami raja ni hula-hula. Asa hujo hami jo kan raja ni hula-hula nami. Maistirahat majo rajai. Mangulong mo Molo sa kasi amin, ko pero di raja ni hula-hula nami. Hujo hami peto kamo manguduti dia kaulot. So ni mapingiron nami to hamo raja ni hula-hula nami siyo. Songoni ma dia muraja ni hula-hula nami. Terlumubi ma di hula-hula nami mandalu. Ima tulang ni hela muna. Tulang ni bere muna. Raja nami raja ni hula-hula. Di jolo raja isia duon. Di tonga-tonga si harongguan. Di pudi si peimao. Alhamdulillah no papo bere muna do boru muna tu baga sa kerajaan nami. Para gom-gom marajai di ulota. Songoni melek nami tuhamu raja ni hula-hula nami manalu. Raja ni pomoron nami. Mauliat uduti mamang bro. Mauliat makaraja. Partikianan pasangat kami ma. Tutulang nami si tohang. Bona tulang padiangan. Bona niari padiangan. Pangulian ni kami na marhamarangi. Huta Barat. Saragi. Nababan. Sinaga. Pangulian hula-hula na poso, girsa, 5 jutak sabar dalam marajay. Parjulu sehali totong doh hita madok maliate, tutuhat tabaring kabasay ala asidot holong na, buhay hita marpungu dulon las nirohon. Jaloti don ala si pasahatok kubere, selamat berbahagia madi hamu bere doh di waruku. Sayang giat madi pasu-pasu tuhak keluarga munon, saya tunadinggan nama, saya di pasat Tuhan masudia karena pinarsitan rohamuna, saya hatok mahamu dilili ador muna. Mbak tutur raja. Dua rohan nungga sada ni padomu karni Tuhan. Dan ni padomu karni Tuhan tung sejadi ma pasirangon ni jolma. Mbak tutur. Dang nala ni walok kunya makataya lai. Hata ni natutu masih pas hatokku. Bitang narumiris obun na sumarop. Anak peda muriris baru tuk torop. Mbak tutur. Ador haduk kama togu-togu ni lobo ador hati iti ma togu-togu ni horbo. Saya sarma tua mah patugu-tugu pahopu sahat tu nawar nini sahat tu nawar nono. Madu tutulah. Saat ni solo sa sahat na matubertian ni 3 ras toho di rodang di ulat. Sa sahat mah muleleng mangulu jala di pasu-pasu Tuhan. Madu tu. Sonaria kana boru akai to anope. Ngatur sira di uhaluhui dan isnak kuminuan anope patuway. Oh loh. Aja hita kana boru. Tusod jo ba? Mirak korone sa kuneneng lenon na hui. Tusod jo hoy nang jo lo bigi jo tulang taupung tangi jo tong do ba. Oh. Tenang ma. Kusodon no sure ne sakumi kai sudah ikere jo yo. Oh pos rani raja ba matul. Pos maroham. Jadi mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma di penguatan amar siroha hati. Oh lihat pong gabi. Nunga gudang hata. Tu boru nami dok tu bere nami. Di son kami tulangmu padiangan bonani hari dok bonan tulang ate. Ibu tohodorai. Di nama muka persaripeon na baru hamu sadarion. Di jodoh ni huria, di jodoh ni simangazana. Ada setawi jo kadongan ate. Agak gajang jala cepek 2 tahun, aku warna peda mariadat, 5 jam berhata. Gabe tulok pa. Jadi songono to di hamu na 2. Molo halak napa muka persaripeon na baru tudos doi.
mabuka bagas si bagating tua. Syaratna pundasi harus kuat. Ma pundasina didok baik kamu mah bagas muna di atas nih batu mama. Itu dahulu teh batu mama. Zaman nono udah kita dewi batu mama ate. Iman itu ang boy marsadaon anggorang diikat ni aek. Ima aek holok muna na Yesus Kristus ima pakai hamu. Asa gabi hok rumah tangga muna hanok kujulor. Buase komber fundasi. Gudang do tantangan beredok boru nama muka persari peon na beron. Kami masaksi. Dan adong mulus persari peon muna. Alani pasah tamu ma diri muna tu Jehova. Ima be kamu fundasina nama muka persari peon na baru muna asa hot. Asa tarida guarni keluarga seluhutna. Na manguduti dohonok kutu hamuda dua. Didok pati palimahon pasangan natorasmu. Di ujungnya ini dok jala si subuto do rohani natoras. Songo dia do manubur rohani natoras marparangai mahamu diladegan asa saruma tua gajang umur natoras muna. Songo ni madohonokku hata tuhamuna. Di haroro nami di sona kabere nami do buru nami. Adong huwa kami ulos torok rabu jala ulos na gajang. Asimo rohani Tuhan. Sai songon gajang di ulos sama. Geberita gawe berita horas di hamuna nama muka persarepeo na baru hamu mulai sedari hor. So toroknya ka rabu ni ulo soma torok di pasamota do panggawian dia muhano kujulanon tupahonya mata dewata horas mahita saluna hataki hataban hita nomor dengan tubuh. Rohanami udok komajo paho punamion mamuka pardong asarepeo na baru. Siak kami aka opung muna. Bona tulang bona niari padiangan. Tangiang do si pasahaton nami. Giat gawe rumah tangga na bahagia pahopun namion bere namion. Do boru namion. Suang soni manang di hamu saur matua hamu saduna. Molo petung songo dia non naboy tarpasahat tami. Las rohani badan las rohani to di muna. Songo ni masya kami bona tulang muna bona niari muna padiangan sidok boti ma. Mola te makaraja nami sadahata maka bona tulang bona nerai. Sadahata matula. Luma dohono nami tu iboto nami si mai doh laiku. Las rohanami di goku kamu hami taruli hami di las ni rohamuna disonjong dok kami nang ula-ula muna tayang nami saya gajang mau umur muna itu dok lai. Di pasu-pasu Tuhan nang akabere nami tujuh lona tele itu dah dok lai nami. Nah songoni matu na boru nami opung batiar. Gabe tulang gabe. Mana las ni roha na boru sehingga ma lam taba las ni roham tujuh lanon gajang umurmu. Di letuan hai pasun doa kamara doa kasahit saluh na di gom-gom ho saluh na kapapara mona boru dah. Masih doa aku tu na boru nami nang songoni ma tu pengantin. Selamat berbahagia sehingga ma di pasu-pasu Tuhan para rumah tangga muna. Jala rumah tangga Nabi Armida Jehovah hata pasu-pasu madahonon nami asa giring-giring matu gosta-gosta tu boros nisikoru hatok mahau mangiring-iring anak mangiring boru hu maropopa tujoluan neron di masih dohon nami tugu tu tiang ni rumah ijuk tugu amma tiang ni rumah gorga saya tubuh madihamu anak nabisuk dohot boru main apatas maroha sidok potima sian hami sian hula-hula nababan maulate di Tuhan melihat madihita jadi hami sian hula-hula naposo mengucapkan selamat berbahagia. Jadi tung songonope di haroro nami na ketepata do akatulangmu adong ulaun di sitiu-tiu. Jadi atelas rohamuna. Jadi sidohonan nami tuhamu membentuk keluarga baru adalah nungamat segudang nakit di calohamu akapoda. Molohami sasudeon adalah pihak ketiga yang menentukan maju atau tidak hamuna dua do. Dus rohamuna asa dapot hadamian asa labok sude. Jadi songon hata nama tua masih dohona nami tubuh mahalusi idolok nisilalahi. Hami tulangmu dona mangulu poki bahul-bahul percalongan. Manang di dia pehamu maringana dung sidung ulau non anon. Saya itu hatta masuk-masuk jalan dapota pasarian. Ay merjulak-julak itu batu tabu-tabu. Hata doh puda nasiak hula-hulamuna. Saya wano muna matong martongani jabu. Sidok doti ma dihami hula-hula na poseo. Mulat ma. Una tong mawe rajai barisan rajai manang songo dia betulah rodo hami marsoba mani du kamu karajani hula-hula nami. Pita makatulah dus rohamuna isya mamuna bagi pita.
Moleate amang padename lapas haton ulos mahami sude hami dihula-hula tarlumo binati ok dison. Asa jupango songon na idokon na tua-tua balitang pagabe tumudal hosito doan dinalapas haton ulos same sian hula-hula sia sude na marha angge asa di pasatami marhite holong baima sahala rajai bai. Ido.
hula-hula dilas ni roha nami. Neng Roma kami marsoba madapoto kawa katulang nami opung nami do sudi maraja ni hula-hula nami asa mangarade makarajai. Amang namalo nami. Iya. Mangarade ita. Di naong sata kapaso-paso ni hula-hula nami tu kami opung nami tulang nami dot hula-hula na poso. Bay mamang naho partusiba.
idadoi songot di pabemo tada doho na gugo masari na puhuk mangula jalatong pare menamatoraso parhitio dinaroho amang boru tari pardo di sobam 10 jari-jari pasapul sada si majujung alai namar hitehoni dilas mangihu madibeko sobanihumu marhitehon ringgi situ suara marhitehoni amang boru ditangyang nami matong tu amat tade bata dia kapasu-pasui Yahudolo kodapotan japalan nalomak hutarua kodapotan aik natio sikap ni dohonon nami ma songon na idokon ni na tua asa emesia baloi dibae matong ihu iwa kiyong gabe mangihu ma emesi jior parhiteon nong di pasatami akapasu-pasu say saha matu pardagingon las masuho ma sahatu partodiomo marhitehoni amang boru dia kadilas ni rohanami papena mune bolo petung nasongoni sikap ni upe-upe dinalaho mangulo si badan na botar pasa nami tung lasma rohamona sibok boti masya kami adok kita nama nabai atong hasatan nami mate atong padde nami idokon na tua-tua sa nauli sa nadenggan tinahway tio binatku panuhatan, baik si tio apehon hotu hasahato. Hutulang nami manalu dohot tulang mangihut na baba. Takas do pehuti utami songod di hadiriomu di punguan ni tugas si Mamora. Jala dia kana sailaon di dakko doroham. Ada yang menang nabo HP di bagasa dos ni rohatta. Di naung tato tuho di anggara dasarta. Molope laos di son. Nagabe pasahaton nami tuho las maroham. Ada ni morohami madok dang nagabidohonon namin na mga rupi hamuna alay dalam mumay martangiang tutuhatta di bata do tu putay o putta parpunguan manang parsadan nito si Mamora asa totong sadahita tu akka arining rock nasongol dia pi anon na boy pasahaton ni siyan poparan ni manang siyan punguan nito si Mamora na dison las marohamda songonima dohonon nami sian punguan tugas si Mamora na adong dison ala ni mulo dihatatta sian hula-hula si jalo titip marakup na sadapi makataon mulo hami do haka donga tubumu hahaanggimu na adong dison naong satulok mahami songonima hata siya kami sian tugas si Mamora na adong di luaton mau lihat Gabi. Gua si Mamora. Tarigan margana, boru bere do ibe bere do poparanyo puta si Raja Manalu. Narong tinggal di Tano Dairion. Di Bagasa Tikyon. Molo diulos. Manogu. Anak nata pupusan non. Takas man non sian suhut natai huton. Las makapali hata pasu-pasuna. Di Bagasa Tikyon. Nunga jongjong hami sa luhut na. Dison ka tulangmu, paribammu. Narong di impalidenon. Do naro siya desa nawalu. Manang siyan parjongjong ni tulangmu siya jumagunung. Doho siya tuba. Rap makalas sumahami diari pajaluan pasu-pasu parunga saripiomu. Bere do toburu. Molo di haroronamion di tipis do hafal di ulus nagajang naboy tarpatu pahami dangi si berengomu bere hasiado boruda alay tangyang nami saluna gajang ma barita gabi torok maribur ma pinoparmo marsogo ido tangyang sian hula-hula alanang pe buru hobi ko ito di Bagasa Tikyon. Ang gohami manalu
madokon hot pejabui margulang-gulang manang siya dia pe berei mangala boru hot dui boru ni tulang Ido kerajaan kami. maulotang yang nami bere hasian adorang so hupapuhami ho di ulaon na pinatupam di bagasitikyon molo diha pugoson pugos doa katulang jala me do pehami alai anggo dirut dohot adat nabui tarpatu pahami diadat perboruon manang sa tu bere bebere pe siap dohami akka pemparan itulah asa pinatikok kujur ma di topi ni tabia di dia ho mangalaka jomu-jomu ma akka parsau Matutu. jala tanya konom mudotong akka tulangmu asa totong di bagasan ai pason atung dia ka ulaon di bagasan las niroha do niroha totong tegar hita menghadapi dang buhula persaulian ikotong do niroha atik pemang sungut dia si bolusot ido sirono nami akka tulangmu di bagasatik sian perbueni tang yang nami mangulosi badamu unang nilai ini diber alai tang yang nami sian akka tulangmu soni dot na tua asa rumah ijuk adup nai margorga tang yang nami akka tulangmu tibu maho mangabing anak dot boru takas mayatong nabisuk jala marroh soni ma tang yang nami akka tulangmu rap do akka paribamu na jong di bagasan tikyon ibe diamu parmusik nami naing pasaton nami ma parbuini holong nami dina mangulosi badan anggo na mangulosi todi amat tadi batado asabay damang ma musik na ubartusi as
Raja yang baru gawe raja ni hula-hula nunga tungguk kelas ni roha nami dinaong hujalo hami marhite beremdo boromon parhitian ni paso-paso marhite ulos hitorong rapu sahak matangang biak ke raja nami gajang ma barita gabe gajang barita horas bigyomu barita nabi akageleng mumanau ima tutu raja torok maribu rumah tong poparon nami tujuluan ereo raja ni hula holong na pinasaat mong dang tarbalaw sami marhite si peron di tangan nami alay martangyang dohami tu amata na martua di bata asa tabay Tuhan dia kamo karajay hahipason asa adong nalaw mamuda-muda hami akageleng mo dia akan marhurang lubi hami dia akan martulang yang karaja nami raja ni hula-hula oloma dung sipul na karkaulota molo martahe mulak pehamu tutungan ibagas muna tangyang nami tuhatan ma na mangiring-iring lakamuna pajupa dota kakeluargata nang kami pegeleng mumalau dia kana mangudut ya kaulau dope tuhata matotong namang aramoti doha akabatirhon pasikopon ulau ni raja ni hula-hula dilas ni roha nami neng Roma hami marsoba madapatok kamu karaja ni hula-hula nami tulang nami saluhutna hatain na badua ramadok dang sudat pudung nang sosakot jadi balia dang sudah sobaw nami apakah tulang nami saluhutna molo pepapenon nami na sosadia upay niya karaja nami mangarade marajay asa rohami marsoba madapatok kamu katulang nami gabi amang na malo nami Gabi. dinaong las roha nami dong saat paso-paso niya katulang nami tuh hama kagileg na malaw tama hami romar soba maniuk-diuk raja ni hula-hula nami bana bang nao patusi Betul lang. Dari tanah on, ikaw pasaro hari di si, Jesus na boy paluwa.
doho tasere poni roha irona gabe bohalku di harorobi una masidu averoha roha di butu jesusi asa di boloko narsapi doho ton soni roha sona sona warohabi down sudah asapi ora jesu toto tomo di bangsa Hongkong ako masu dena pocot na di rohabi Roma hoti bumaron tu jesusi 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 Ida! Hehehehehe! Oh, loh, Riz, kamu tulang, Riz. Luna lalam di arta portibio, sominoto marisotoluo, sai manatam tu kijang di sebelah, nama nonton asona dio. Togu geleng di mana kamu lihat emang baru ada jauh di debata Rapaho lomang guruhon hata di debata sikop maban diho pagodo robo ai tuko debata la sumari hoko Ibo todo kosomu ada koniar sapu datap gambar kamolanku di daudo sahiku dia pun larohamu pulau jati ularakamu saya jadi berohamu satu gabeli duho Ilu-ilu, minabarsang ala rezeki Ida, keluarga Regi
di patari dahamudo sian nani ulah di tangamuna. Mare tangan nami, kami akka ula muna, nang songoni tulang ta, nang songoni akka paribamu boru bere ibebere nami. Mulu kami madokon, songod dinaro hamu mangalopi kami. Asabagot do namar halto, dolok do namar rubia. Horas mahami nama jalo, di soba muna akka pamoron nami. Tugad nama diamu pamoron nami na mangaleho. Matutu raja nami. Raja nami, di baga satikyon, raja niyang baru, naing papon nami ma, bere nami dohot boru nami. Nang songonima dilas niruan nami, sisa datangi yang dohami saluhut na katulangmu, nang songoni akka paribammu, doh bere beber nami, nalaho papuo bere nami. Ibiabang, baim mahata nauli, tu bereta, dok boruta, asa tapapu, bere dok boruta. Amang raja nami, inang suri pada, diulini lagumu, digokokku, manang gokon nami. Bas, tak terpalos sami kamang. Setuhat tama saluhutna jalohamu balos di mardiba gada. Sehipas mahamu gajang mau murmu. Asabohi tau totong marsitu ketukola diaka ulaun. Adat nauli manang pe diaka hawot niroha. Asa song nedal tutu ama dohon nami amang dotamu na inang suri pada. Purba manalu debata raja. Poparan ni uputai itu ke Simamora. Mertua mahita. Tu debata mahita mengalu-alu. Asa gabe mahita jala mamora. Siwak boti mahami tu hita peparan uputa toga Simamora. Terlumo bima diamuna amang boru nami. Na boru nami iboto nami salut na mahamu amang boru. Gabe tu. Autung masalah sir rohaku. Dihasadaumu. Di nama ngula-ulaun ni berekon. Sayang dia matutu. Kita betu hatta matutu di hamu hahi pason. Gajang mamrumu totong. Hasabui maniroi-niroi nion. Di bere namion. Dot di buru namion. Manang di boto nami. Salut nama perburun nami. Asa atur haduka ma tanggot manilogu. Penggeng sormatu mahamok kasalut na kamang moru. Patogu-togu pahopu. Siboti mahami amang moru. Gabe. Song lima di hamu na bere nami. Song nang buru nami. Manako perjulu. Atau masalah seraku. Mulai nak kaning terumubi ho bereda. Uber nak selalu ceria. Tetap senyum. Nangi biar tu orang berceria. Memang harus begitu. Biar jangan cepat tua ya. Ini dok permekel deh pak. Asad apa misalnya song nero ni inak pedita nak kaning. Naborui ka. Tong do tentim manuai. Mesima tuam. Iro. Asal lulu hamu. Jubulu madu lulu hamu harajam ni di bata. Bingita bono na modeng di hamu kanin naro. Ima tutu harus ceria. Jadi nak kaning bagi hamu. Ima nak kaning jamitai untuk membentuk keluarga. Dan itu dah. Nang salah-salah tutu yang di tanah yang berpasir kalau memang bangunan kan. Ikut di batu nahama. Ima batu nyujah di hamuna. Asa hot tutu. Dan itu ubereng musyarong kuar musitia. Memang kon itu tong. Sudah harus doba. Si pance. Tutu si pance kan. Song nahade. Pengarang lagu kan baca kondang. Song si David dua bagudak puji-pujian di benon tutuata. Ini hani laguna. Jawab itu harus setia. Setia kepada suaminya. Kau pun setia harus kepada istri. Setia kepada Tuhan. Setia kepada kedua belah pihak orang tua dah. Baru setia kepada kami semua ini tulangmu. Walanya Mas Ronon nami saya jamin. Anggo hamuna dua aku bereng. Ahado. Alai do. Kalau pe putar bayan no rohamu tu tada, rohamu. Kalau kakak muna roro nare tu ba. Non orang dua kami so tedani holong nami. Bereh dokter baru. Ima so urus to orabo. Delen nai martangi yang don. Tu hatai. Asal jupang so itu dua. Bitang mana rumisi na tu buna somorop. Anak pihamu risbo. Etong torop. Asal delen nai martangi yang mai tu mata di bata. Asal totok kami pas Tuhan. Asa jupang sa itu dua, aek si orpor kina tu sampura si gura-gura.
Rapleding mahu mengulu hampa dua penggeng maha musaur. Matu. Asa saan di sulu masa maturtian. Pasat tami uluson. Jalan nuai pasat tamu. Ada nagok. Jadi saat jalo hamu pasu-pasu satu hata enak sana kahula-ulata saat mamu gabean. Matu tu raja nami. Ito serata. Olo. Jadi ima tutu asa apu among akahatanami ata nauli. Nang cinalomo dung mulai nakeng siang gareja satu sadarion tuak kana marholong ni roha di hamu. Asa pusu ni jabi-jabi mena saat matu bukulan. Ata nauli hata pasu-pasu no pasat time salu na marholong ni roha tamu. Saya tu hatta ma pasu-pasu. Konang-konang ma job memang namalo nami. Asa hubak kami mertungan di bagas bere do buru nami. Asa badamang ma nahob bartusi lagu-lagu rohani bay. Iya buru nami. Lota. Olo, beri kamu jo mikrofon nih. Tuli na kilau siya dati. Oh. Nakita honan na idope dinamacalo parhitia paso-paso siya raja ne ula-ulat. Alay sudido hitaris na potan dia kaparhitia ni paso-paso marhije ulus si toro rapu. Asa tusok kita. Ise na sa potan nakita siya majohita. Atur ba amang tua. Baik majo pete majo na poruta. Taruh ba? Nangko para tulong manon na hudul. Jadi sudah kita mengulosi dah. Sudah kita mengulosi. Bering coba, isi rapena sa rapotan hita kabona suhu nakin asa masuk tujolo. Tujolo suhu perjolo. Idia babatiar. Bering jomang. Isi mahita, hope na kinang napotan na kan?